Aruba a introduci un style adicional di cumpra Lotto online! For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di Lotto online! Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida! Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. E Pasku aki Digicel ta regalá tempu! Kada sekonda ta konta ora bo ta den e kluis di Digicel ku chèns pa piki te ku 10,000 dòler. Pa partisipá ta fásil, kada florin ku bo usa na Digicel bo ta haña un teken digital ku ta duna bo e chèns pa drenta den e kluis di Digicel. Pues aktivá kualke Prime Bundle òf paga bo resibu pa bo tambe ta den. Pa mas informashon bishitá www.digicelaruba.com. Unu tempu! Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin, ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil dor mi lenga ta pega y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci el a convence mi ora mi no haci. Y esei parti basta aña mi ruman a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser anatomia ei m'a bisa si lo ta great antobra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino. Ai, cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino. Saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-chino. E ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino. Pa riba, pa bao al centro. Frosty-chino. Pa dentro. Frosty-chino. Bebe, bebe. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el. Si bo no ta train prome ku bo kome mainta i anochi i si bo ta train prome ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ora e hamber yama, e hamber a yama! Grilled Cheese Burrito ta bek na Taco Bell. Awor ku bo favoritonan manera Chalupa Supreme i Crunchy Taco. E Grilled Cheese Burrito Box! Solamente na Taco Bell. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, Pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis. Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis. Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 y Mister Bucket ta ei mas cerca di bo. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Kumpra bo muebles awo i kuminsá paga na yanüari 2023 ku nos Black Month Special ku Crown! Dianan di fiesta di fin di aña no por pasa sin bo panceta! I nan te ya caba n'e lugar di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Mata di Pasco mane cu bo gusta, mane cu bo ta wak nan aki. Cora cora pa dorna bo hogar, bo oficina y bo area di trabou. Entre mas lihé bo pasa, mihó. E prijs ta unicamente 23 florin pa un panceta. Wak bo no keda sin dje. Nijhofstraat 12, San Nicolas. Te direccion di Ultimate Landscaping. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, De Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku De Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos cu Taco Bell a team up por laga. Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay, check bo combo of bo box awe mes y Experiencia e union perfecto, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Cumpra bo muebles awo y cuminsa paga na januari 2023 cu nos Black Month Special cu Crown! Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. They have Takis Pringles? I don't believe you, I don't believe you, I believe. Hopi crunch bon fuego. Dale cu su creamy avocado cu su chili mayo. Yo te gusta. Grande sa duna bo nobo nobo. Takis Fuego Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion, Trempan lo ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Ban selebrá e dianan di fiesta aki rondonan ku alegria, kreando momentonan kontento i inolvidabel, selebrando bida. Setar, bo kompania nashonal, ta deseá bo un bon Pasko ku hopi amor i pas, i un aña nobo yena di dicha i felisidat. Creando conexion. Aruba Feliz Merdia! Tur loke mi por desea bo ta un bon siman na henter e comunidad di Aruba. Naturalmente un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come, nos tin e restaurantnan pa bo tambe mesora. Unda mi kier a corda bo awor aki ariba Red Fish cu ta cera awe pero mañan si Nan ta habrí pa asina sirbi e komunidat di Aruba. Nan kumindanan sabroso, kuminda di lamá, nan piská, etsetera. Bo por traha bo sita tambe, kumsa reservá tambe pa e temporada di fin di aña. Ya bo sa, bo kèrsdinei bo por hasié tambe aya na Red Fish ku ta keda riba Sasaki ku tin un tremendo kalkó krioyo, un tremendo piská, etsetera. Tur ta warda riba bo. Tambe mi kier a bisa bo awor aki pa bo kòrda riba Aroneis Food Express ku ta keda den Lifeng Supermarket. Den Lifeng bo ta haya Aroneis, nan tin nan kumindanan sabroso pa nuebe 95 bo ta haya bo kuminda kaba. Un tayo ku kuminda, aros, batata fresku asá i tambe bo ta haya bo kòt small etsetera etsetera. Bai busk'é awoki na Aroneis Food Express. Wendy's Ta habrí ku drive-thru i restaurant, anto bo ta haya bo baked potato, bo salada, bo galiña hasá i bo sandwichnan sabroso. Mientras tanto, Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Esei ta Kowloon Restaurant, sí, Kowloon Restaurant, ku ta habrí den Emmastraat, ku ora bon, di mas ku 45 aña kaba ta sirbi e pueblo, yegando pa su di sinku dékada di eksperiencia riba kushina chines i hopi gustá tambe. Diesunor di mainta nan ta habri te ku nuebor di anochi, pa asina bo bin saboreá bo dushi beef cut small, bo chicken cut small, bo nasi goreng special, bo chow mein, si laga afó e fried rice mas dushi di Aruba na mundu. 582 49 50 ta e number di telefon. I no lubidá tambe ariba e. No lubida ariba The Grand Fish Seafood Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant cu tambe tin su menu sabroso pa bo, si, nan tin nan menu masha sabroso mes y cu ta warda riba bo na e momentonan aki, bay buske pasa saborea bo bo special awor aki, pasa saborea bo special awor aki cu awe nan tin pa bo, scucha bon kico nan tin pa bo awe. E sopi di dia, nan tin aros con pollo, sweet and sour pork ribs, sweet and sour pork ribs, aros con pollo y sopi di dia. Y e menu di seafood, bo aros de mariscos etc. Tur ta ei pa bo tambe. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Bin un rato, ya fin mainta shete ora y mei, bo koffie ta warda bo, bo te tambe, bo pida bolo, bo breakfast, tur completo completo. Un dushi desayuno y es e amor perfecto ta nomber di e koffie. Un dushi lugar pa bo bishita, bunita, bon representa, ya, pa bo bishita y bo pasa tambe durante ocho di tardi tambe, oranan di atardi, pasa, bebe un koffie, bebe un te, combersa un rato eynan cu un persona cu bo of meet cu hende eynan y awor aki tin cuminda cayente, tin lunch, cuminda friu, salada, Tur tin pa bo. Bin awoki, bin lunch, bin lunch, bin lunch ta Eden Garden Coffee House, ku tambe tin su piská. Ah, si bo ke piská, nan ta prepará un piská pa bo, un pargo. Ah, bai pidi nan. Subway, eat healthy, eat fresh, eat healthy. Ah, bo sabroso. Awoki bo sop, bo salada i bo wrap. Ya, prepara bo dilanti, nan ta lore bo kopa bo nechi nechi pa bo bai kuné. Esei ta Subway, e restaurant ku ta siña bo kome saludabel. Ya bo sa, tur kaminda tin Subway pasobra abo meresé di kome saludabel. Café Marilí, kumindanan krioyo, e kònkòmber stobá, e steak di wei, e kalbá largu, Café Marilí ta warda bo, 583 1889. Marina Pirata ta abi seis or awe, seis or djatardi, 585 71 50. Bo ta haya bo five star soup, un sòpi saboro, tremendo e sòpi ta. Un piská hasá, un piská na mochi òf filèt di piská. Bin Marina Pirata, bin saboriá. Bin saboriá bo kos. Bin, bin, bin! Nos ta warda bo aya na Marina Pirata. Bin bishitá nos awe seis or den adelante. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Anto awe, awe, skucha bon. Awe nan tin pa bo e loto di dia a bira 60,000 florin pa awe djaluna. Awe djaluna 60,000 florin ku dos florin bo por gané. Anto e mini mega plus 440,000 florin. 440,000 florin e mini mega plus ta. Anto e loto sinku su jackpot a bira 160,000 florin. 160,000 florin pa djaranson. Ke men wapa boliña ta na awa, di mi semper ta na awa, awe e ta na awa tambe pa e loto di dia. I kòrda riba e multi X ku bo ta dal riba e katochi i mu loki tri pa bo multipliká bo premio ora bo ta hunga. Marichi Printing! Bo wak mi, mi tin un otro shirt awe, un otro shirt kinan mas. Mi ta un, laat mi hal'é kinan pa bo wak e. Wak e shirt kinan. Esaki ta un shirt ku Marichi Printing ta print pa e temporada aki no. Bon, si bo tin, si bo tin, bo ta, bo tin bo team, bo tin bo team, manera di Portugal awe ta hunga, Brazil ta hunga, bo por laga traha bo shirt na e koló di bo, di bo team, ku, ku, ku skibí FIFA World Cup Qatar 2022. Ta mens aki ta un kos, un shirt, un shirt, kon ta bisa, un, un, un eksklusivo trahá Pa bo. Sí, p'esei mes, bishitá nan, bai bai na Gasparito, seka Marichi Printing, laga nan print e shirt di koló di bo di bo team, pa bo bistié, anto ku bo emblema di Qatar, ku su, bo mes sa, ko kompleto, Qatar 2022 World Cup. Anto nan ta trah'é pa bo. Un bon shirt, calidad, pa diesshete sinkuenta. Yama nan si bo mester, nan tin tur size pa bo. Nan tin bo color oranje tambe, cu ta e color di Hulanda, si bo ta fanatico di Hulanda, bo bo bay cu bo shirt. Bo tin tambe esun di Portugal, awe mi a dal esun di Portugal. Mi por dal esun di di geel cu berde pasobra e no ta sali den e green screen aki. Bo comprende? P'esey mi no por a dal esun di Brazil pa mi tin bisti awor aki. Pero tur kos ta bai nechi pa futbòl, bai buska bo shirt aya na Marichi Printing, 586 8989. Ehersisio ta importante, ma ainda trempan bo bai bishita Hardcore Fitness Center. Einan ta kaminda mi ta ta, anto nan ta habri kaba for di ocho or djasabra, òf seis or di mainta pa sinku or. Djadomingo nan ta habri di dies pa dos, anto di den siman, di djaluna pa djabierna, sinku or di mardugá pa dies or di anochi. Esei ta Hardcore Fitness Center ku tin bo trainer personal si bo mester tambe. Kushina di Tuku ta keda aya na Bubali, pariba di Cheng Supermarket, einan bo ta haye. Nan ta warda bo ora aki na Kushina di Tuku, anto na Kushina di Tuku bo ta haya awe special, ya. Awe e ta kalbá largu stobá, a kumindanan bo mes sa, kalbas largu stobá, sòpi di karni, higra den siboyo, reps hasá, lomito, balch piská, frakadèl piská den sous krioyo, grouper filé den sous krioyo, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, pí galiña hasá, saté di galiña. Ey, ruman, yega serka nos, nos ta warda bo. P'asina bo saboreá bo special awe na na kushina di Tuku. Ora bisa Patrick tin hende p'e. Eh, Benny? Eh, Patrick. Ke men ya bo sa. Esei ta kushina di Tuku. Yama nan awor, pidi nan pedido. 5688566, 5688566. Tambe, eh, si bo mester pa catering, Nos tin prepara bo catering pa bo tambe. Esey ta aya na cushina di Tucu. E Sha Wilson Moore ta caminda cu abo por laga tent bo glas di auto, bo tent di glas di oficina. Dicon ta importante pa bo tent bo glas? Pasobra e tent di glas aki ta wanta e damp cayente, rayonan di solo pafo. Esei ta aya na Sha Wilson Moore, 737. 39 39. 737 39 39 ta e number di telefon. Nos ta pone tambe bo seat cover. Bo seat cover tambe nos ta pone riba e asiento di bo auto. Tambe aya na Sha Wilson Moore nos ta duna un atencion special na nos grandinan pensioná, unda cu nos ta zorg pa abo, naturalmente, haya bo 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 e extra descuento, ya. Esey ta na Sha Wilson Moore cu ta duna e atencion, bay tent bo glas di auto na Sha Wilson Moore. Bingo Aruba Ta kla pa yuda bo ku bo bingo pasobra nan ta bai lansa un premio, un un wega di bingo grandi grandi pa fin di aña brother. Mañan nan ta bai lans'é. Bo keda pendiente bo ta bai tende kiko sorpresa ta. Tene ke bingo Aruba no tin tur hende den su gara Tur djadumingo, ya. Anto tin hopi premio y ta bay bin un un ultimo wega pa binti binti dos, ta bay ta un bom brother, un monster di bingo di Bingo Aruba. Esina ta prepara bo, wak pa djadumingo awo tambe bo ta den wega cu Bingo Aruba y disfruta di e premionan y gana premio. Shownan, Cas di mi Chepa ta e cas di nos grandinan, e hogar cu nos grandinan merece. E kuido profeshonal ku hendenan diplomá ku tin tambe bo medikamentu na ora, nan tin kuminda nutritivo, piská, kumindanan di tera, etsetera, krioyo, tambe fisioterapia, aktividatnan diario. Hermano, esaki ta e lugá ku nos grandinan meresé di keda. Ante ora e kas di mi chepa ta warda bo, bo por yama nan libremente na shete 32, 33 66, shete 32, tres tres seis seis òf sinku ocho seis, binti kuarenta i unu ta e number di telefon. Tambe kòrda riba nos serbes Balashi, nos serbes ku durante henter aña e pueblo ta saboriá, nos turistanan tambe. Ante ora ei, no lubidá ku den temporada di fin di aña, nos Balashi tapa kòrá. Nos serbes nashonal ta e serbes ku bo mester tin tambe pa bo habri aña kuné, ya, pa bo proos troos kuné, ke men, ya bo sa, pa bo pa bo brinda kuné, ya, esei ta balashi tapa kòrá. Tambe mi kier a bisa bo ku Pringles ta e snack perfekto pa tur momento. E Pringles, potato chips di Pringles, e snack perfekto pa ora bo ta wak televishon, pa ora ku bo ta No solamente wak televishon, pero tambe ora bo ta wak un sine, ora ku bo ta ora ku bo ta den un ambiente di dal un drinks, ora ku bo ta na trabou ku bo ke un snack, Pringles e potato chips, pa temporada di fin di aña tambe esun mihó pa bo makuti Pasko. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Esei ta bateria Duracell. No lubidá, bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center tin bo suplemento. Ora bo yega einan, Alex Cruz, abo ta wak si bo ta un hende ku bo tin ya komo edat adulto, e vitaminanan ta importante. I tambe suplementonan pa kontrolá bo hormonanan, suplemento pa kuida bo prostat. Tur e konan aki ta importante i na Gianni's Nutrition Center bo ta haya tur. Paketenan di vitamina spesial pa bo bebe tur dia. Dale, korekto. Dale pasobra e ta bon. Bai bishitá nan i kla bo ta. Nagico tin su kampaña den gran forma pa e pueblo di Aruba. Ora bo ta kliente di Nagico, apart bo ta haya un tremendo servisio, asta ku un road service ku nan tin pa bo. Si bo bateria di outo baha, si bo haya flat tire, bo ta djis yama nan uno nuebe uno, nan ta yega ku nan unidat i yuda bo. Pero awor ki nan tambe tin un kampaña di spin and win. E gana premio. Bai riba nan link anto abo komo kliente Tin bo number di polisa, anto e ora ei bo ta hinka bo number di polisa i bo ta partisipá bo spin and win i bo ta gana premio. Esei ta ku Nagico. I Aruba, kòrdando bo tambe ariba Sizzle na Gloria habi diesdos or di mèrdia pa bo bin lunch aya na Sizzle. Sizzle ta warda bo. Bin saboreá bo kuminda, bo chicken wings, bo battered fries, bo white barbecue wrap, bo carne asada taco, bo sop di batata, bo chicken caesar salad, bo keshi yená, bo Caribbean pasta of shrimp pasta. Ya, bo tambe bo tin e grilled skirt steak, e garlic shrimp i seasoned salmon. Bin Sizzle awo, te ku anochi dies or, bo por saboreá i bai dinner saboroso aya na Sizzle. I kòrda riba e kampaña di Digicel, Tempo ta e mihó regalo, un fin di aña dibertido i ku premionan fantástiko ta loke Digicel ta duna tur su klientenan. Probechá! Aruba tambe i kier a bisa bo ku Kampion Self Service. Kampion Self Service ta habrí no te ku kuater dja tardi stret. Mainta ora bo yega bo ta haya bo ora bo yega mainta bo ta haya bo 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 pastechi sabroso, karni, galiña, keshi, ham and cheese. Tambe bo ta haya bo pan dushi ku drigidèk, pan dushi ku drigidèk, bo pastechi, bo kroket, bo pan dushi, bo drigidèk, bo hamburger, bo hamanek. Tur esei tin na Kampion i di mes bo siboyo pika tambe temperá, Kampion tine pa bo i no solamente bo siboyo pika temperá, pero bo ta haña bo piská tambe, bo piská pa bo hasi. Mira e piská aki ha, esakinan ta rondo kòrá, na Kampion bo ta hañ'é skamá kaba habrí pa bo saboriá. Bai Kampion bai buska bo piská, bai buska bo piská kòrá Tambe corta na mochi bo ta haya bo picuda, bo ta buscando picuda, bay Campeon bo ta haya bo picuda. Bo kier dorao, mahi mahi, Campeon tin dorao, mahi mahi. Si bo kier mulato, mulato a cuminsa drenta, bo ta haya bo mulato. Bo kier brazi, brazi, ya, pero na filet brother, nada di weso, puro, puro, puro. Carni puro, pulpa puro, pisca, nada di weso, esey ta Brazil, filete di pisca, hopi sabroso, na Campeon bo ta haye, bay busca di bo na Campeon, pasobra nan ta warda riba bo bo filet, filet, enton si bo ke un saco di one stick, wes pisca cu bo sa cu pisca na dje ainda, cu cabes di pisca bo bo traha bo sopi, pa dies florin bo ta haya bo saco, pa dies heldo, bo ke checheibi fresco grandi, Bo ta haye 25 florin den saku i dos kilo. Dos kilo pa 25 eldo bo ta bai kuné. Tremendo. Si bo ke bo meta kòrt'é na mochi na kas òf bo ta kit'é, bo sa bo ta hasié kompleto. Abo mester sa. Anto un hende menos ta kabi kome un. Pa bo sa. Esei ta checheibi fresko 25 florin Pa dos kilo. Na Kampion. Bai buska bo sako pa 25 florin ku dos kilo di chichaiba den. Esei ta e piská fresku Kampion tin pa ofresé e komunidat di Aruba. Di men pa su rato Ekuator bo ta bo chèns, probechá pasobra bo mes sa, piská ta bai skarsa. Ya bo sa. Nos kier a kuminsá e promé notisia ku nos tin pa e dia di awe ta relashoná ku e aksidente ku a sosodé. Aksidente basta serio kaminda ku un persona, Afrika nos kuminsá ku e promé aksidente. Promé aksidente tabata riba kaminda di Ponton, kaminda kaminda di Playa pa Nort, kaminda tambe ta tin un aksidente ku un persona a fayesé. Aki ta trata di un persona, un hende hòmber, nasí na na E ok, tabata mas o menos, na mi wak nan a bisao precies, pa mi no hera e horario, e mi wak un rato akinan pa mi check mesora, e horario ta, e prome accidente tabata ta E e prome accidente tabata ta e di djesun morto den trafico tabata riba caminda di Ponton. Tabata djadomingo marduga pa mas o menos dos ora y cinco cu polis a wordo notifica di un accidente frontal entre dos auto na altura di Autocar na Ponton. Na yegada di patruya di polis ta bin encontra cu un accidente basta fuerte entre Suzuki Baleno blanco A tres dos tres tres cuatro y un pick-up Toyota E Tacoma Shinichi A 38 51. Chauffeur di Suzuki Baleno blanco tabata mustra hopi grave y a pidi ambulans cu maximo urgencia. A pidi material wagen di brandweer mirando cu e chauffeur di e Suzuki Baleno tabata pega den auto. Ambulans a yega na e sitio di sucedido pero lamentablemente no por haci nada mas, paramedico no por haci nada mas pa e chauffeur. Pa dos y cuarenta Dòkter Taxita constata morto di Domingo Encarnacion Heredia, nací dia 28 di januari 1977, 45 aña tin na e ta nací na República Dominicana. Polis di tráfico a presentá na e sitio como tambe polis técnico pa atendé cu e desgracia aki. Accident basta fuerte, accident frontal cu a sosodé y e di dos accidente ya tabata un par di ora despues, apenas cuater ora despues e di dos accidente a sosodé y esey tabata na Linear Park, na bin hay un curpa benta na Linear Park na altura di Surfside Marina, ya. A despacha unidad di polis mesora. Y na yegada a constata cu un señora tabata empeta na suela y su situacion tabata mustra grave. E prome informacion cu e señora a ser alcansa pa un vehiculo di motor y e chauffeur a sigui core bay lagando e señora gravemente herida atras. Esaki ta un acto castigabel pa ley. Ambulans a yega na e sitio y e personal di ambulans ta asisti e señora y a bay abou cune cu maximo urgencia. Lamentablemente na yegada di ambulans na hospital e señora a fayece. Pa shete ora y 49, e dòkter konstata morto di Ana Rosa Montaño Martinez, nasí dia dieseis di febrüari aña 62, e 60 aña di edat, nasí na Repúblika Dominikana. Ya, i nan tambe kuminsá ku investigashon mesora, kaminda spesialista di tráfiko a kuminsá investigá. E outo baha kaminda, dal asta ranka e barí di Sedimar ku su brèker tur bai kuné i e señora keda bentá Den e pida yerbanan aki, un aksidente hopi serio ku mesora a mobilisá tambe e departamento di tráfiko ku na dado momento a logra tambe despues den ora di anochi pa pone man a base di trabou ku nan a hasi, un trabou Un trabou pisá, un trabou investigativo pisá. Danki tambe na esnan den área ku a duna nan koperashon, laga nos bisa esei tambe, ku a yuda pa polis yega mas rápido na esun ku a bai a kometé aksidente i a bandoná e sitio, a hui, a hui lagando un persona kasi morto bentá ei bou. Anto mi ta kontentu ku polisnan di tráfiko a hasi un trabou Tremendo y a sa di pica e persona aki prome cu meia nochi di e mesun dia ok ta un trabou. Di prome bia den historia cu ta los op un caso di un asina aki fatal accidente fatal den e mesun dia. Normalmente nan ta resolve pero a dura un par di dia. Despues di hopi tempo si no ta e prome bia den historia cu den e prome riba e prome dia mesora di un. Prome cu dia bolter Nan a detené e persona aki. I esaki ta danki na e trabou ku nan a hasi. I esei nos tabata kier tambe. Ya e famianan a kuminsá bira desesperá e momento ei, pasobra e òf mas trempan, pasobra ainda e detenshon no a kai, pero e tin ku kana su kaminda i el a kana su kaminda i nos por a mira ku e polis tabata tur kaminda moviendo. Nos tim tambe investigativo di reportero tambe tabata tras di e unidatnan. Nos tin, mi ta kier gradisí e pasobra anos tin un kompromiso ku e pueblo i nos kompromiso ta Informá i trese, i sigur sigur, tipo di hendenan asina aki ku ta ranka bida di hende i bandoná e sitio, pa nos, nos tin obligashon pa eksponé pa e pueblo wak ken nan ta. Bo gusta o no, esei nos ta hasi. Ta nos forma. Nos tambe tin un tribunal. Nos tribunal ta ku e pueblo. Anto esei ta loke nos ta hasi pasobra e pueblo ta eksigí di nos esei. I p'esei nos ta zòrg pa kumpli kuné. Bo komprendé? Anto. I nos nos kier a gradisí e pueblo pasobra kere mi hopi hende ta puntra pasobra tur kos a bai hopi skondí pero nos tin e komunidat di Aruba ku ki ora nan mira un movishon di polis sierto kaminda i nos ta link un kos ku otro nan lo sa nan ta bisa nos speed òf nan ta usa app speed tal kaminda polis ta ei den Tangerinastraat polis ta ei nan ta bai awor ki direkshon Pavia y awor ki nan ta na Ponton den Kwihistraat. Ke men nos tin un un comunidad atento pa cu nos di binticuater ora y kere mi nos ta gradici e hendenan aki pa tuma contacto mesora cu nos. Ta djis e informacion nos mester. E resto nos ta take care di dje. Y na momento cu nos yega nos wak ken t'ey nos sa caba nos ta link un cos cu otro. Y esey ta loke pasa ayera. Pero ta tin un situacion toch cu un tau ta nos no bay mucho di acuerdo cune pero nos a papia caba y nos no bay ripiti. Pasobra anos semper t'ey pa coopera cu polis cien por ciento. Nos colega Brian Coleman y e polisnan no por yuda. Nan ta haya instruccion pa cumpli, ya. Y den caso que nan instruccion di un hende cu ni nada que ver cu Ke investigacion? Ke me el e e e comunidad na na defensa di mi pueblo, na defensa di nos comunidad. En bes cu nos ta contento cu departamento di trafico a resolve un caso fatal asina lihe, nan a bira blanco di critica. Innecesariamente. Innecesariamente. No no paso nan a haci algo. Paso un otro sabi a disidí di ta muchu fanatik, òf kisas en gusta prensa òf. Esei mi ta kere. Sa. Por ta, Anto nan kier a bai protehá. Por ta su kasá ta muchu, muchu pendiente di enfoke tur merdía, de hòmber ta rabia. Awendia bon sa no. Anto el a rabia, el a disidí di instruí pa pa kore ku prensa, kore ku ku Brian, ku tur hende. Sin ku tin nada di haber. Y sin cu el a pensa e daño cu e ta bay comete contra su departamento di trafico cu ta trahando fe marduga, si cu mi ta dos or, tres or di marduga cu e prome desgracia tuma lugar, nan a keda aan één stuk door sigui traha pa resolve e prome caso, despues bum! Ata mainta un otro accidente fatal, no ta pasa, no ta pasa casi nunca dos accidente fatal den un dia. Anto ta e meun departamento chikito di cu investigue. Anto riba dje ta bin un sabi. Ku ta disidí di daña ful e onderzoek, daña ful e pensamento di komunidat pa ku polis. I pa kual awe nos kier a felisitá e departamento di tráfiko. M'a papia ku mi kolega Brian awor. Mi di kuné. E ta rabia pero si ku Mi di kuné, bo sa hermano, speed ku mi a pasa den ku aki no un biaha, shen òf mil biaha. E e e. Ta kon ku ta pasa den trabou i no ta tur polis ta gusta miembro di prensa, no ta tur miembro di prensa ta gusta tur polis. Ta pasa. Pero e polis ta haya nan ordo di bia. Djariba, no? Ta bin djariba i i i. I esun ku a manda no tin nada di ber. Pasobra nan yama mi anochi kaba bisa mi papia ku Brian pasobra e ta traha dje outo, traha dje kiko. Mi di pero su trabou ta hasi. Awor bosnan no pasobra nos tin e e e e e kriminal ku a dal hende mata A hasi un deal. A hasi un deal ku nan ku e entrega su mes pero en ke nan expone. Shon, ta kiko esaki ta? Awor, awor polis ta tene kuenta un kriminal ku bai na na su amen, el a mata hende, e ta bai skonde. E guy ka yama anochi duna opdracht pa detené pa pa stroba Brian. Dikon bon sali atardi bai enfrentá famia na Juliana Park na Boy Ecorie Park? Dikon bon bin? Dikon ta Candelaria mester a bin duna kara pa kuerpo polisial? Bin abo no no. Bin tuma e kayente no. Bin tuma e kayente, papia ku pareha di e señora ku a fayesé, pasobra ta einan mester ta traha no spit. E homber ta traha na e gebouw di de Verian. Ah, piramid. Albert, eh, come? Piramid. Piramid. Nan a bin e grupo di Dominicano den a traha e gebouw. Ante e guy kier a traha nan, ta tur si comida cinco or, cinco or y mei marduga, e ta bai nan pa habri lugar, muha mata. E ta mane un all around man den. E ta mane un yu di Albert de Veer. Anto e homber ta bin ta señor su pareha ta bin cune, anto e señor ta cana tur dia e mesun ora, e meun ruta riba Linear Park. Ta kana un ora, un ora i mei, kla. I e hòmber ta bisa ta kere ke tin un ora i bou morto. Pasobra fe sinku ora i mei, sinku ora i mei el a sali. El a sali bai ariba. Entonces, asina ta pasa tur dia. Anto e hòmber den su dolóinan, pasobra e no tende nada, e no ta mira nada, kòrda bon, abo ta bo parehanan, outo dal e mata, ke men bo tin un, bo bo ke skucha algu, bo bo pareha no ta bin bèk, mi ta komprendé esei. Pero por lo menos si Husticia prevalece, bo bo ta sinti mane un peso menos riba bo lomba ku bo tin kaba na e momento aki. Ante e ora si, mando policial mester a bin duna kara, garantisa ku nan ta druk bezig, nan ta bai soluciona i Candelaria a cumpli, no Candelaria pasobra ta e mes ta investiga pero su departamento trafico a cumpli, anto en bes ku Polis den gloria no! Un sabí a disidí di daña ful e ko, bai persiguí prensa ku kiko ku. Kita bo rabia hermano. Imagina bo, nan para Brian den den tres minuut dos bia. Bis'é no, baho control. Baho control. Ke baka, su a kabi control'é, el a lore box pariba ei, nan a bota pari. Awor Speedy ku mi Pascal, danki Dios ta Brian, si ta mi nan lo mester a detené mi. Si, si nan lo a sera mi. Nan lo a sera mi, lo a bira, lo a bira mal mucho ku e polis, pasobra bo ta, i esei no mag pasa. Esei no mag pasa. Un polis no por mal usa su poder pa stroba prensa den hasimentu di hasi su trabou. Pasobra si Brian a echa un baina, hasi algu robes, anto polis bo ta abo ta outoridat. Anos no tin outoridat. Nos tin un deber pa informa pueblo. Nos tin 157 mil hende pendiente di nos. Anto e polis tin ku hasi trabou i nos tin ku respet'é. Nos a siña e muchanan tambe den aki, bròder. Bo ta respetá outoridat. Bo mester di akuerdo kuné, Nan sa. pero bo tin ku respet'é pasobra nos ke tende ku bo falta respèt. I bo no ta na na tur biaha, tur plats de lek e polis ta manda bo tin pa sigui su òrdu. Bo ta komprendé? E polis ta traha, abo tin ku traha. Pero aki na Paregai den tráfiko. El a yega, prrrt, prrrt, para un biaha mas. Lo cual por, lo cual por, prome biaha, pero e ta cabilo de box pariba ei? A bole pariba. Bole pariba. I nan sa. Dispe keda leu di auto di polis pa en pa proteha E criminal ta Awor ora bai puntra de ta ken e duende. Cuminsa puntra, ma ta ken e gai ta? Ta ta yu di politico, yu di polis, of ta un polis mes ta, ta ruman. Tur hende cuminsa specula, anto resulta no. E ta un persona E ta ni naci na Aruba. Juist. Ta un stranhero di 24 aña. Ku a yama Centrale Post bisa e ke entrega su mes en en ke pa nan saka su potret. Awor ta ki tipo di deal bo ta bai hasi ho? Esei no ta trabou di polis. No. Polis bini aki brother. Bo ta bin entrega Na bo bon mes o na of nos malo? tin buska bo. Nos ta kibra porta bin bo kas bin drenta paden. Kua bo ke? Bo mes ta kara mi of mi ta bin ku un karta di hues mi ta kibra bo porta bin paden. Ranka bo na bo na bo strop. Abo tin ku disidi kua bo ke. Pero awo no, nos ta bai hasi un deal ku bo ta ki. Ha sera kaminda brother. Shen meter leu ku lint blok kaminda ku jeep nan mobilisa henter Ruman, polis. ora e homber yega di hues, kiko bo ta bisa hues awo? Abo polis ka yama ayer nochi. Kiko bo ta bisa hues? No, e gai tin ku bisa un mondkapje pa e hues no wak ta ken, pasobra bo ke protehe. Mi ke men Einan mi ta mira ku falta eksperiencia tin ora den e kader personeel di polis pasobra kon ta ku bo balans. E doló aki un ta pisa mas ku e gai su belang pa kuida su bon nòmber. Ruman bo ta bai sera mínimo sinku aña. Mínimo sinku aña. Ki belang? Bo ta kere bo tin wanta bo trabou bo dal hende kòrda bon bo no a aksident no. Ba dal hende mata welen su weten kore bai. Anto riba un voetpad, ba dal hende mei kaminda Ba tambe ta fout. kaminda, dal e señor riba e. Pero bo dal un hende mei kaminda tambe ta fout. Pero ainda bo ta bisa hues, ya, mi ta riba kaminda, e hende krusa kaya, e ta tin zebrapad. Pero aki bo a baha kaminda, dal un señora riba voetpad kanando, anto kore bai. Anto despues te mardugá anochi lat, Nan ta bin gara bo. Awor ku abo ta yama bisa, mi ke entrega mi mes, pero mi ke hasi un deal. Deal na bo pais. Aki nan na Aruba no tin deal. Pasobra si tabata un Andrade, si tabata un Paskel, Hesus! Karga nos lo a sali. Nan lo a saka nos. Man hebui patras, Nan lo a saka anto ku nos riba un kara. karosa pa tur nan saka nos potret. Asina nan lo detene nos, den gran forma. Anto bo. Un buitenlander bo ta hasi un deal kuné. Bo ta kere na e pais unda e ta bin e por hasi deal? Anyway, mi ta sigur ku mando polisial ta na altura i nan lo sa di atendé e asuntu aki pa futuro. Un kos bo sigur komprondé si no, bintikuater ora dot com ta djis un plataforma, nada mas. Un ta Patrick, un ta Speed, un ta Marco, un ta Brian, un no, e ta un plataforma. Loke ta hasi bintikuater ora dot com grandi ta e públiko su tras, e usuarionan. Anto esei bosnan a onderschat. Ora boso mira ku 30.000 hende a mira e video ayer anochi i tur e komentario negativo, e ora di, Hesusé! Nos a faya. Nos a faya. Anto p'esei den futuro ta bon pa traha huntu no. Traha huntu, ku bo ta kere ku aki banda nos tin un belang pa daña un onderzoek di polis, un di mas polis ku Speed, un di mas polis ku Patrick, bo ta kere daña onderzoek? No, nos ke yuda, nos ta traha huntu. Lo cual a sucede hopi bia. Hopi bia, hopi aña. Anto, pero mi ko bai fout, pero zanda papia, rover, nos a papia. nos a papia y y y e bon noticia ta, e koki ta un mal noticia, ta un tragedia pa e comunidad dominicano. Dos miembro di comunidad dominicano ta fallece riba un dia fatalmente, na un forma ranca for di e mundo aki. Y esey ta un dolor hopi grandi pa cual nos ke expresa nos palabranan di sincero pesame na henter e comunidad dominicano y na tur cu conoce e dos personanan aki, victimanan di accidente. Pero di otro banda e bon noticia ta cu den tur dos e caso soluciona. E prome mardugá mes y e di dos ayer anochi a detene e persona y y mi ta comprende cu e ta e caso den bon direccion. Ban spera cu y nos ke atrobe duna Cesar lo di Cesar, nos ke felicita e ekipo di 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 departamento di trafico for di su hefe Maureen Dirks bin abou na tur un pa un bon trabou haci comunidad ta contento cu husticia a prevalece. Pasobra manera bo ta ripará, sea ken sea e persona ta, komunidat ta respondé ku hopi doló i tristesa. Pasobra niun hende den pito di desèmber ke pèrdè nan mama, pèrdè nan kasá, pèrdè nan ser kerí. I nos kier a bisa esaki, shownan, e dianan ku ta binki, djawoki pa Pasku, please, ban poko poko, pasobra anos konosé hopi desgrasia den e temporada aki. Dikon? Pasobra bo ta kaba di traha, mi ta bis'é tur biaha, den tur temporada aki, mi ta keda bis'é meunko. Bo ta sali for bo trabou, kansá, bo a bai kas, bo a baña, bo a bisti, bo a pone kolonia, bo a sali bai kèrsdinei, einan bo ta bebe, ku ora bon bo ta kansá, bo a bebe i despues di kèrsdinei e trip ta sigui un tiki mas i bo ta sali kansá ku bo outo, anto e ora ei bo ta haya bo den desgrasia ku bo no kier. Òf bo ta desgrasiá bo mes òf bo ta desgrasiá otro hende. P'esei nos ta pidi tur hende pa por fabor. Busca un hende kore pa bo. Buska un hende ku repa bo pasobra mi ta ripití, bo ta bai trabou, bo ta traha, bo a sali kansá, bo a bai baña, bo a bisti, bo a bai kerst, Christmas dinner, bo a bebe, bo a bolbe sigui trip despues pasobra ora e ambiente bira dushi, tur un hende bisa, ey ban awoy a banda no, ban kinan no. Un mas. Un mas, ban. Bo sa ken tin e malesa i marbensa, tin e mau. Ey, bo ta bin pa un. E un ta bira meskos mexicano di, el ultimo y nos vamos y nunca se van. Nunca se van. Pero bai suave, loke tambe ta un solucion, busca un bon amigo pa sali cune, un hende cu ta take care di bo, un hende cu no ta consumi alcohol, cu ora abo ta betra, e ta stuur pa abo, zorg bo yega bo cas. Amba trep cu ken? Miami live. E ta hopi importante. Miami brother, a sali. A trep, mi laga mi auto y mi brother bani seis ora y cuarto el a hiba mi cas. Bainta? Si, mi a cas seis ora y medio. Pero mi a trep cu bon hende. Mi a trep cu, cu, cu nice. Y ora mi yega camino, bo sa no mi a end up toch? Ok, ke men. Mi a wak, mi a wak riba Facebook. Mi a bai, mi a end up na molen y despues di nan Mi brother ku ta driver a bisa mi oke, bo ta kla pa e kas? Mi di kon bo laga. Mi a keda te lat kombersá despues ku lugá sera i e ora nan a bisa mi ban. Nan a hinka den outo i nan a hiba mi. Ke men asina ta bai. Ke men bo tambe por. Ke men buska un hende ku se tin un hende ku ta bebe se ey abo no ta bebe wee. Ami ta bebe. Ku ami lomba. Ke men kuida mi. I esei ta loke sosodé. Ke men i ta posibel. Masha fácil pa pa bo pa bo pa bo regel. Pero kitando esei un banda, ban spera ku tur hende kore bon. Mi no ke pa ningun famia habri Pasku i Aña Nobo ku dolor. P'esei mes, ban trankil, ban disfrutá. Bo ke bebe, bebe, pero buska un hende pa stuur pa bo. Bo ta bai ta kansá, kore bon, si bo traha henter dia, bo bai despues Christmas dinner, bo dal drinks, esei bo ta sigui trip. Pasobra e ambiente bira dushi. Esei ta bay bira e kobo, Christmas dinner. Esei ta bira kobo. Esei ta temporada fastioso. Christmas dinner ta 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 shete pa nuebe of ocho pa dies. Esei no ta problema. Christmas, hoy en dia Christmas dinner tambe, bo ta un voucher, un ku bebe, dos ku bebe. Ei den bo ta bira burachi. Einan ta nepe pik muha. Pero einan ta bay pik. Despues dje, e after drink. Dis un un so mas. Anto einan. Despues e restaurant ta sera, anto ey, e lugar ei ta habri. Ban un rato di e banda. Anto e ora nos ta bai. Anto e ora poko poko e kurpo ta kumsa kansa. Anto e ora bo ta bai stuur. I despues bo di stuur i bo ta yega kas, ma e mainta bo ta bisa mi no sa kon mi a yega. Anto e ta belangrijk pa bo tin un hende ku ta wak bo lombo pa bo sòrg bo yega bo kas i babo pa evitá e. Mi no sa si ta tin buracheria den e kaso di mardugá. Mi no sa riba niun di dos, mi no ta na altura. E ta e ta mustra pero mi no por bisa bo pasobra mi no ta sigur. I mi por gaña bo. Pero un hende dal seis ora di mainta asina kore bai, mayoria bes un ta un ta misi aurora ta bai yendo pasobra un misi aurora ainda. Ke men hopi bia den ora nei ta fe paranda nan sali, anto nan ta bin abou, anto nan ta pasa dal hende etcetera. Pero investigashon lo tin ku determiná i nos ta spera ku pronto tin un klaridat den e kaso aki. Un kaso hopi hopi Lamentabel y un bes mas nos no ta bay tin suficiente biaha pa expresa y pidi nos bon Dios di pa pone su man riba e famianan cu keda atras y pa ilumina bosnan y calma e tristesa cu sigur ta bay bin awo y den e luna cu ta bin aki cu ta e luna di december fin di aña ta bira un luna di di celebracion y semper lo falta un hende na e mesa di fiesta e mesa di cena un dolor inmenso pa cual atrobe Hopi forsa den e temponan nos dilanti. Mientras tanto Aruba nos ta for di Hulanda tambe, pero tin hende cu no ta contento cu nos ta abou. Pasobra a bay un bartayon di minister pa Hulanda. Segun mi no por tuma un decision Aruba pasobra segun mi no tin quorum of no ta bay tin quorum. Pa ministerraad? Pa ministerraad. Pasobra tur hende bay. Bon chance pa Rais pone orden. Tur hende ta bayendo. No, di Rais tambe ta bay. Jesús, ta tur ta bay. Pero mientras tanto, un hende sigur cu no ta contento, ta duzi duzi. Pasobra ora mira Marco, e di, boso no ta kense. Basta dimas. Shon, abo ta pla, abo ta biaha cu placa di pueblo. Nos no ta biaha cu placa di gobierno. Pasobra tempo cu nos ta biaha, ora AFP ta na mando, nan bisa ta Mike, Mike manda paga pa nos. Awor nan tin cinco aña den gobierno, Speed a pidi nan no saca dos, por favor. Saca un. Un prueba cu Mike manda of gobierno paga pa nos biaha. No saca dos, saca un mete bon. Awel, cu boca grandi nos por bisa nan, cinco aña bayendo pa seis a bay, nan por saca un, pasobra nan no ta paga pa nos. Awor ku nan ta biaha, nos ta biaha sam sam ku nan, awor bo ta wak nan ta ketu, awor nan ta bisa mas ku ta gobièrnu ta paga. Pero nos ta ei tòg. Nos ta ei tur kaminda, pasobra unda ku tin notisia, bintikuater ora ta ei klabá. I awe nos tin nan pasobra na Tweede Kamer awe mainta tin reunion pisá. Awe tin Evelyn ta ei abou, Xiomara ta ei abou, Adi Thijssen tambe ta forma parti di van de partij. Anto ke mas Glamour? Glamour tambe bia. Glamour tambe bia. Ke men Joffrey lo tin ku bai. Ta pendiente pa bai. Mester a bai di weekend, pero su kurpa ta malo i no bai. Awo dia prome di december, nan ta bai tin un reunion, Patrick. Pa studiantenan, hendenan pa bin studia of studiantenan na Hulanda. Hermano, poko dia boso mester manda un karta di Aruba Huis, boso di si bon tin kas, No bin mes. No bin mes. Ke men, kiko bos ta bai papia ku studiante? Bos, bos ta puru show. Bos nan ta, bos no ta bai logra nada. Bos ta un kana rònt di bounan, hunga ròl. E dia trinta i dia un tin reunion di. Dia promé, ruman. Dia promé, sorry. Ta zundra mi. Si no kai, kai dòrda. December. Anto einan, ayera, president di Staat di Aruba, señor Edgar Vrolijk, a biaha hunto cu griffier di Parlamento, señor Herman Hek, na bay Riba KLM na bai Hulanda i di Hulanda ta sigui pa Brussels pa atendé na e reunion di Eurolat di dia 30 pa dia dos. Anto, pero dia 30 tin evento tambe di Adi Thijssen, su Bon Bini Party Sí. na Den Haag. Anto tres minister bai pa nan bai selebrá Aha, ku Adi pero Thijssen. Adi no por, e, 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 e hòm ki Edgar Vrolijk no por tei, pasobra ta na Brussels. Anto e ora e. E ta bin dia dos bek. E ta bai ke yabi auto tambe pasobra henter lak e pesun ku ta vicepresidente di parlamento. Anto e ora e ta e ta bin bek parla e ta bin bek un rato pasobra den un otro informe bo ta lesa awe den Trempan entre riba dia shete ku ocho di bueno ke hende ke a schedule koki tremendo shete ku ocho di december ta tuma lugar e di 32 congreso titula Gelijkwaardigheid binnen het Koninkrijk der Nederlanden. E ta organisa dor di Interexpo. Anto esaki ta tuma lugar na Nieuwspoort, na Bezuidenhoutseweg na Den Haag, Hulanda. E ta den e edifisio unda temporalmente Tweede Kamer, Parlamento Hulandes, ta situá awoki. Anto e delegashon ku ta bai ta lider di frakshon di mep, di avp, pero den e kaso aki no ta Mike Eman ta bai, ta Gerlin Cruz ta bai, di Raiz ta bai, di Akshon 21 i di mas. Ke men tur ta bai na Hulanda pa e ke men si bo mester un gobernante den e siguiente siman ki ruman na Den Haag bo ta hena. Paso ta tur hende ta yaba nan. Un trae otro, un bai un bin. Awor mi ta komprende ta kon ta ke e leynan ku mester pasa den parlamento, no mester pasa oumento di BBO. Pasa ainda tin varios ley ku tin ku pasa Promé ku aña bolter bro. Esei ta bin ora ku ya bo ham ta den forno kaba, nan ta bin pasá be sin ku bo sa. Paso nan ta bin bek dia nuebe, anto ya. Asina hopi ta keda nan brother? E reunion ta shete ku I ya nan ocho. bai kaba? No, esun a bai awo Ta ta minister. minister. Nan ta, mi ta kere nan ta bin bek di biaha, mi ta spera. Anke mi wou nan bai ku kasá, ku yu, ku tur ko. Ah, ta pasa ta pasa bo. Ta tur a bai. Pero e parlamentario, e reunion ta shete ku ocho. Ke men. Nan ta bai, nan ta, nan ta pone un pak pok dos, tres reunion men mei rèk, kòrda bon ta 300 euro pa dia, no, un kos kompleto. Cho ta na Ke men ta nan bonus nan bai derecho aki nan. Nan ta bai suave ke plaka ta resta bin Aruba, nan haña nan bonus. Esun no ku bai, no, no ta tur parlamentario, esun no ku bai. Pero eh, nos ta pendiente na kualkier momento nos lo tin entrevista di di e minister president di nos pais, Evelyn Wever Croes. E ta na e momento aki den Tweede Kamer na Hulanda y nos ta presente y nan imagina bo, nos ta asina lief bo no ta bay kere. Nos ta dal un. Danki Patrick p'e pasa asina bes. Nos ta pendiente aki di salida di locual ta Minister President di Aruba for di locual ta e sala aki unda nan ta actualmente reuniendo na Tweede Kamer cu locual ta e delegacion of e comision fiho pa locual ta relacionnan di Reino. Nos ta tin espera aki rato nos ta kere cu nos ta bay ta hañando su prome palabranan pa asina aki tambe comparti cu nos aki bibo riba locual ta e reunion cu ta tumando lugar aki den Tweede Kamer, reunion cu a cuminsa Hopi en punto, mas o menos un ora pasá, sinku or i en punto e reunion a kuminsá. E ta un reunion ku ta awor hasi porta será, pues solamente e miembronan di e lokual ta e Komishon Fiho di Relashonnan den Reino di Tweede Kamer por tabata presente, entre otro nos a wak señora Paul di VVD presente komo tambe di parti di D 66 Jorien Wuite i tambe tin di demas frakshonnan entre otro frakshon Van der Hand komo tambe frakshon CDA. Nos ta por a mira tuma presensia tambe den lokual ta e sala. Pa locual ta un reunion cu a worde pidi door di Minister President mes. E no ta solamente aki na Tweede Kamer e ta bay ta reuniendo, e ta bay ta reuniendo tambe na Eerste Kamer, como tambe e ta bay ta reuniendo mañan cu Minister President Mark Rutte tambe den Torentje aya na Binnenhof. Pues nos ta sigur pendiente di tur e desaroyonan relaciona cu su bishita aki na Den Haag y tambe pendiente di otro bishitanan cu tin, entre otro Minister di Asuntonan di Finanzas tambe ta presente y tambe ta bay reuniendo cu su homologo aki na Den Haag cu e Minister di Finanzas van Kaag tambe ta bay ta reuniendo cune. Djaranson tambe tin programa bishita na Raad van State como tambe e Minister di Energia señor Glenber Croes ta haciendo diferente bishita y entre otro Bayendo tambe den locual ta bay ta na Port van Rotterdam riba prome y di dos dia di december unda ta bay ta reuniendo nan riba locual ta asuntonan di energetico. Pues esey ta un poco di locual tin den agenda, un agenda basta druk y manera bo a menciona varios minister aki presente na aki na Tera Friu. Basta friu por cierto e dianan aki aunke no dje friu manera nos tabata ta siman pasa pues nos ta un biaha mas pendiente asina aki cu nan sali un rato pasa ora nos a drenta si nos colega Por mustra bo e imágennan ku nos por a kapta un rato pasá di lokual ta e situashon ku tabata tin paden, unda ku tabata tin imágennan di lokual tabata e yegada di Minister President na e sala, komo tambe el a haña oportunidat pa kombersá ku un reportero di NOS ku tambe ta un medio hopi grandi aki riba riba Hulanda, pa lokual ta diferente preguntanan ku nan tabata tin. Y pues naturalmente si el a papia cu NOS sigur nos ta pendiente aki pa asina aki duna nos algun palabra tambe na binticuatro ora dot com. Ta pendiente un biaha mas Patrick Speed pa locual ta e siguiente desaroyonan aki for di Tweede Kamer. Marco, mi ke men ke dashi ei en por ninga bo ruman ta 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 bin ta bin seka bo di bia mane wai koloi dashi gel gel mane kanari gel na ta bin di bia pero ban spera ki rato nos tin No, e ta ei. Nos tin kontakto ki rato ku Hulanda pa asina nos por papia i skucha e promé deklarashon di Su Ekselensia Minister President señora Evelyn Wever Croes despues di atendé reunion ku Tweede Kamer i i i nos ta komprendé ku parti di e reunion por ta pa papia riba e kwijtschelding di e debe. Aruba a hasi un préstamo òf a tuma un préstamo òf a hasi un préstamo. Mi sa den kua banda bo ta pará, depende kon bo ta mir'é, pero nos a fia òf nos a haña fia un suma di kasi un biyon florin, riba nuebeshen miyon florin for di Hulanda durante pandemia. Awor nan kere. I bèrdat ta ku Hulanda a hasi e debe aki sin interes. Ke men bo ta fia un florin, bo ta paga un florin. No ta manera banko ta kobra bo interes. Dus esei ta yuda nos hopi bon, pero na e otro banda e situashon Economico di nos pais ta mustra un mehoransa tremendo. E aña aki ta bayendo bon pa hopi negoshi, danki Dios. Laga nos knock on wood kinan. E e hopi negoshi e aña aki, binti 22, ta resulta miho ku 2019. Ke men nos a surpasa e e e aña 2019 ku ta un aña record pa Aruba, pa hopi negoshi. I i bo ta ripara esei ku e ora E economia ta bounce back. E BBO ta drenta, loonbelasting, etc. Na, na dem, dem ta haña mihó entradanan, AZV ta raportá mihó entradanan, um, turismo, ATA ta raportá mihó entradanan. Anteori nos por, nos por wanta un tiki mas, bo ta comprende ke men, pero locual ke e, e minister presidente ta bisa, of gobierno ta bisa, si nos tin e debe aki ku segun mi nos mester paga na oktober otro aña, of ta un, no quote mi riba e luna, pero otro aña. Nos tin ku kansel'é òf nos tin ku bisa kon nos tin kansel'é. E e ta daña ful e e e e futuro. Awor klaro, bo ta bai Hulanda awor bo ta bisa nan bo sa kiko? Mi ke bo na mi kwijtschelding, mi ke bo regalá mi nuebeshen mion florin, ku ta un suma, segun mi tempu ku Antillas a desolvé, tempu ku Kòrsou, Sint Maarten, Boneiru ku tur ku nan tin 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 nan a desolvé Antillas, segun mi tempu nan a Hulanda a paga debe di tur hende, ke men tur hende kuminsá from scratch na sero, No quote mi pero segun mi den mi mente ku nos a faya pero e por faya si den mi mente mi tin e tempu ku Hulanda a paga dos biyon florin na debe. Awor imagina bo esta ful e historia di Kòrsou di Antias den dos biyon nan keda kla. Awor ku den un aña nos a fiha un biyon den un aña di pandemia. Ke mester hopi sèn anto bo bai pag'é bèk. Ta un suma komo ta pag'é den mesora nos un por nos un tin. Den dies aña, den sinku aña, den binti aña, den sinkuenta aña, òf regalá nos. E Aruba ta pidi kwijtschelding, esei ke men lubidá i likidá, manera ta un kampaña di CMB hopi aña pasá. Pero esei nos ke, paso Hulanda ta kampion mundial den bisa bo, oké, mi ta na bo e, mi ta mi ta kita e skrap e debe, bo di no ta paga mi mas, pero ata aki e lista di kondishon. Anto Einan ta kaminda ku hopi biaha e e muchanan yòn ta bisa einan e rabo di porko ta krul. Paso nan ta bai na bo kondishon ku kisas bo no por kumpli. No ta un kondishon ku probablemente ta pa yuda Hulanda pa den ningun situashon finansiero, pero e ta na bo kondishonnan pa bo mes. Bisa bo si kiko, kòrta bo gastu, kòrta bo kiko, Zorg pa bo tin un surplus, zorg pa bo tin un tiki sèn hespar, pa si mañan ku Dios ke la nos bati riba palu nada un pasa, pero algo pasa, manera un pandemia of algo, bo tin poko forsa pa bo bo por guli poko awa prome bo hoga. Dus den bon papiamentu bisa traha dam wara awa, ku nos no ta kustumá pa hasi aki banda den Reino Hulandes. I por. Si nos bisa nan ku nos no por kumpli ku e kondishon, nos tin un problema ke debe. Ora nan bisa nos, awor si nos bisa si nos si kumpli ku i nos keda sin kumpli, loke ku tin biaha ta pasa, anto tambe nos tin un problema. Ke men laga nos ban sigui di serka kon e desaroyonan ta bayendo. Gobièrnu ta presente na Hulanda pa asina por papia ku e parlamentarionan i despues tambe papia ku Eerste Kamer, despues lo papia ku minister president tambe di Hulanda. I i segun mi nos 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 ta mal pará bo sa segun mi ku ultimo tempunan Aruba kumpli basta bon i nos por den e kaso aki papia i pidi kualkier tipo di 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 usa e palabra fabor pasobra nos ta den un reino fabor ta zona manera mendiga mendigá nos mester mendigá den reino nos ta partner igual den reino pero nos ta fia di esun. Mi yama Speed bisa, ey fia mi shingelo. Mi ta pag'é bek. Mi por kere bisa, ah no, awor nos ta brother, no di paga huma. Danki no. Skibí ariba ijs. No, tra así ni. Anto, den, den reino tampoco. Anto florin no sa fia, no. Sa fia casi un biyon florin. Entonces awor nos tin cu paga bek. Y con awor? Cu man, cu pia, con nos tin paga bek? Eynan nos ta pa, pa, pa por mira con nos por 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 yega na algo y y y y spera cu nos berdad nos por yega na algo y y y y cu pronto nos tin e situacion aki tras di lomba. Un situacion fastioso pero nos ta pasando door di dje y mi ta sigur cu nos lo sali for di dje. Un delegacion pisa pues ta presente eynan na Hulanda y claro nos tambe ta ey na Hulanda pa asina sigui e asunto aki hopi di cerca. Ultimo dianan aki tambe shon nos a papiando hopi riba Venezuela. Tin varios reunion, por ta bon ta mir'é, bon ta scuch'é, pero tin varios reunion pa trae porta di cortina, pa trae cortina ta tumando lugar entre Hulanda cu embahadornan, cu Venezuela, cu e islanan tambe, Aruba, Corsou, Sint Maarten, pa scucha kico nos kier, con nos kier. Tin un presion enorme di, por ehempel, Corsou ta pidi habri frontera cu Venezuela. Na Aruba mayoria hende no ta mucho voor, pero tin poco venezolano comerciante na Aruba ta pusha duro pa habri. Mi sa si nan ke busca trahador of kico, pero nan ke habri, habri, habri. Enton, e motibo ta paso ya e ora nos por haña alimento mas barata o for di fuentenan di Venezuela. Nan ta bisa, epa, tene cuidao, pasobra na Venezuela tur cos a bira dollar. Nan ta usa bolívar masha tempu. I nan probablemente un Coca-Cola ta kosta un dòler. Anto el a bira hopi mas karo pa e venezolano. Antes no ta tin nada na Venezuela. Bo ta kòrda nan ta bin Aruba buska keshi, buska buska pampers, buska kopa hiba pasobra Venezuela no tin nada. Awendia Venezuela tin tur kos. Pero e ta na dòler. I e preis di dòler ei hopi bia ta igual na preis merikano òf na e preis. Bo no ta bai haña un produkto mas barato na Venezuela ku bo ta haña na Merka. Pues ta importante import'é. Anto e pregunta di e venezolano ta, anto kon bos ta kere nos di bende bosnan na Aruba mas barato ku na Venezuela mes? E no ta bai. Ke men, e ta kono pa pensa riba dje si e full e effort pa bai habri e e trafiko einan, pa ken? Pa ken? Ken bos ke yuda? Esa ta uno. Dos, bo tin e situacion di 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 cuponan den stoelnan riba avion. Awoki varios aeroliña baha nan stoelnan pa motibo di pandemia, un tin piloot, un tin personal di cabina, un tin avion torno cu bolbe. Ke men nos ta lucha cu loke tin, pero ta importante pa e stoelnan cu ta bin Aruba ta pa Aruba. Nos habri frontera ku Venezuela pa e venezolano por yega Merka awo e tin ku bula Panama of e tin ku bula Santo Domingo. Pasobra na Colombia si ku mi ta un vuelo pa siman tin. Ke nan tin ku bai Santo Domingo of nan tin ku bai Panama i dje nan bai Merka. Aruba ta un trampolin pa nan pasobra ki nan tin US Customs. Ke si bo bisa mi ta habri frontera i Merka no habri ku Venezuela pasobra awo ki Merka su frontera ku Venezuela ta sera. Si Aruba habri Merka no habri. Bo ta baña tur e venezolano ta bin Aruba, ocupa tur nos stoelnan, pa nan bay Merca bin bek dja ki nan bay Venezuela, anto yori nos no ta haya turista mericano mas. Tur cos pa pensa riba dje, pasobra e aeroliña na ne momento aki no tin espacio pa aumenta buelo, pa tin mas avion, pa tin, pasobra nan no tin ni avion ni personal. Ke men, esey tambe por bira un issue cu por ta yori aeropuerto bisa, ey, nos cifranan a subi, Pero den economia bo no ta bay sintié pasobra hende dis bin pa transito yega baha coge un otro avion bay Venezuela of keda un anochi Aruba bay Venezuela no se yuda na nada. Enton koke tempo ya Aruba Airlines tabata campeon den dje hende ta bula di hende di Venezuela pa Aruba akinan bula bay Miami exitosamente ora cu nan cera frontera en bay mas. Ke men ta un ko tambe pa tene cuenta den e dianan cu ta bin, e discusion e ta bay continua. Tin hende cu kier, tin hende cu no kier, pero ta bon pa evalua tur cos den e proceso pa nos no keda meimei y despues bo sa sali di malo. Esey ta e miedo cu nos tin pa nos tuma un decision awor akinan, anto despues ata nos keda pega kuné. Mi sa si bo a ripará Speed, awe mainta tambe riba bintikuater ora nos a publiká e notisia den forma di primisia na kuminsamentu kaba di e postulashon di Rossini Anthony. E ta bai bira e próksimo CFO, direktor finansiero di AZV. I si mi ta komprendé e ta bai bira e promé direktor finansiero rubiano pa tuma e funshon aki. Esun ultimo ku ta tei ta Jurgen van der Meer. Na yüni a presentá un problema kuné i nan a a yega na un deal kuné pa e bai. Ku si el a bai ku golden handshake òf el a bai man bashí nos no sa pasobra bo mester den tipo di deal nan ta sera un NDA, Non Disclosure Agreement, anto ori. Esun esun di gas te awe. Aha, ta bai kas, e ta bai keto. Oh, esei ta biaha ta priva, esei bo ta E ta respet'é. priva, nos no sa si gaya haci un cos bon, cos malo, hecho ta en ta mas na AZV. Anteriori a busca un un otro persona, nos a comprende a bin un proceso masha habri, un comision, y na final nan a scoge Rossini Anthony. Rossini ta un RA accountant, un register accountant, ta traha na central, of e ta trahando awo na Centrale Bank. Bon famia. Y despues djaki, mi como tin ruman polis. Sí, tambe su tata, tata Rufo Anthony, pensionado di Seitar. Masha bon amigo di nos, semper yuda tur media, ora di transmision, tempo, e tempo ya unda tin cuenta bay live pa loco esaki ta. Seitar bo si yama, busca un, un linea morto un dia dode lijn. Anto, anto Rufo tabata maneha e coy pa Seitar. Anto ta bon cu tur radio, tur hende ta yama. Tempo di carnaval, calypso contest, carnaval, ta Rufo bo tin cu yama pa tocó. Anto e yu hòmber a sigui su studionan, a bira RA accountant. Mi konosé personalmente di Lions Club. Masha bon mucha hòmber mes i mi ta hopi kontentu ku el a haña e chèns aki. Promé di febrüari e ta kuminsá traha ofisialmente na AZV komo direktor finansiero i i ban spera ku Ta bai drenta den lama bruto si Rosini. Paso einan ta kende kortamentu tin ke men. Bo ta bai drenta kinan. Kei pueblo ta rabia kaba. Aha, kinan bo por drenta suave. Bo por drenta riba un schoolslag di biaha kuminsá landa aki pasobra bo para bo ta hoga. Ke men e kos ta hòt di banda hermano. Pasobra hende buska remedi nan bo haña. Ke men kontento kontento tur hende tabata un hende mester konta e plus ku men. Anto nan a scoge Rossini y mi ta kere pa su su integridad y su seriedad mi ta nos ta felicita AZV. The right man on the right place. Nos ta duna bo beneficio di duda y nos ta desea bo tur clase di exito den bo funcion y despues nos ta mira con esaki ta bay. Mientras tanto, prome cu nos bay den un entrevista importante tambe, mi kier a discorda bo ariba Jumana Meubels. Cumpra awo y cuminsa paga te na februari 2023. Ke men bay sin cartera aya na Jumana Meubels na Cumaná. Si bo ta buscando bo mueblesnan, bo ke fura bo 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 corchon, bo ke fura bo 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 stoelnan di boto, Nan ta yuda bo kesei, pero tambe tur nan mueblesnan, bo ke un kama, un kashi, un sèt di sala, un sèt di komedó, etsetera. Awor shownan, bai Jumana Meubels, anto nan ta yuda bo, anto bo ta paga, bo ta kuminsá paga na febrüari 2023. Esei ta, ya bo sa. Jumana Meubels ta keda na Kumaná. Tambe un seisinku ta e number di forense, si bo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto ku nan pa nan dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro tur informashon t'ei i E drechamentu ta bai mas rápido. Smart System Security tin bo alarma i kámera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Smart System Security, 588 4259 i bo bo ta trankil pasobra si alarma aktivá e patruyanan di Smart System Security ta yega mesora. A to Z Roof and Home Restoration, si bo tin problema ku bo dak di kas, dak di negoshi, no ta problema. 7 41 48 10 i nos a drecha tur tipo di dak. Esei ta A to Z. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa lastra bo container, pa rosa tereno, pa basha edificio abou, nos mes ta lanta tur kos, bai kuné. Esei ta parti di servisio di Atco Heavy Equipment. Meskos ku si bo ta den mundial, hermano, bo ta den mundial, bo ta sinta largo tras di bo computer, awel wak pa bo no kai ora gol kai. I si bo no kier kai, e ora bo mester riba un sit on this di Office Systems Aruba. Sit on this constantemente, e lugar ku ta bende bo e miho stoel di oficina, Ta di Office Systems Aruba. Bishita nan, nan ta warda riba bo den Frankrijkstraat 10 y ademas di e stoel di oficina, nan tin tur loke bo mester pa bo administratie, oficina, etc. Etc. Tur loke ta ekiponan, nietmachine, papel, envelop, marker, pen, etc. Etc. Ta einan bo ta haya nan. Airtag ta sigui cu su campaña bo di Black Friday, wak, november caba ainda no, y full luna di november Ta Black Friday pa Airtec. Anto bo por yama nan, pidi nan e airco, nan ta bin deliver e airco pa bo. 592 25 40, 583 99 4 4, 15 florin ta kosta pa deliver. Ora nos yega ku bo airco riba nos lomba gina nechi, bo ta paga swipe of bo ta paga cash. Abo mester sa. Les Capuchinas, the Pasco menu ta cla brother. Awe mi tin cu pasa nan pasobra nan a priminti mi cu nan ta bay traha un bolo cu mi ta masha dia mi ta mira tira wowo riba dje. Ami cu mi amigo Benny Lee a bay saboria un dushi bolo aya na Les Capuchinas. Wak e bolo aki? Esaki mi a bisa nan traha pa mi. Nan di cu mi esaki ta di, kico nan a bisa ta? Di pistacho ku. E ora ta bon. Esei ta mi ta den di bia. Awel, bo ta bo ta invita bo. Mi ta bai van de partij. Dos ora i 45 mi ta bai dòkter. Promé ke esei, mi ta bai kosa. Bo mesa. Las Capuchinas, un lugá dushi pa bo bebe bo kòfi, tremendo servisio, bo ta haya bo kuminda, bo ta haya bo snack i dushi kuminda tambe nan tin pa ofresé bo. E ta keda pabou di Wintun. Pabou di Wintun e ta keda. Bishitá nan, nan ta warda riba bo. Anto Wintun ta kompleto, no? Wintun ta. Awoki ta temporada di Pasco, anto bo mes sa Wing Tun ta pone pa bo tur loke ta e kosnan pa e temporada di Pasco. Por ehempel e streknan, e sakonan pa pone bo regalo aden, manera bo tin un bòter aden, esei nan ke bo ta pasa lag'e na bo kliente. Anto einan bo ta haya tur loke bo mester na Wing Tun Home Center. Mira e lugar aki, ey e lugar ta yen yen di hende, hende ta gusta bishita, mira kuantu kos nan tin pa temporada di Pasco, ha. Nan tin tur e streknan, nan tin. Sako pa pone regalo, nan tin kosnan pa hasi fiesta, nan tin e kosnan di Santa Claus, e sakonan, e streknan, e balanan pa pa bo dòrna. Tur esaki bo ta haya aya, bo sa kon? E matnan, e onderleggernan, tur kos ku tin di aber ku Pasko, Winton tine. Anto na bon preis. Bishita Winton ku ta keda na Rudolf Arendstraat i kla bo ta. Apex Cement tambe ta warda riba bo pa tur bo trabounan di konstrukshon, ta un cement tin. Apex Cement. Anto mi kier a bisa bo ku na Apex ta bai tin 3 di december e yard sale. Ruman, e koe ta. Paskel, e koinan pone koi no. Hende ta baha, nan ta baha. Bia pasa ma bai nan. Ora bo bai, nan ta tin e ko. Brother, e koi tabata mane, um, e tabata manera un locura completo, brother. Un locura Completo cu tabata tin aya na Apex hopi discount ocho or pa diesdos or e ta un holiday discount riba e ready mix concrete y blocks 10% riba Apex cement 10% riba santo pa pleister nan tin un holiday discount riba pavers ke men wak save the date December tres Pa asina Apex Cement ta bai tin su actividad an Apex un yard sale na Apex ta Barcadera tres di december. Si bo ta construyendo bo cas etc etc esaki ta e chens cu abo tin pa bo regla bo cos. Y Eco Gas tambe ta warda bo. Eco Gas ta warda ariba bo pasobra Eco Gas Tin e bòter di gas ku bo por pasa via drive-thru, pag'é i bai, nan ta mes ta saka e bòter bashí, pone un nobo pa bo. Esei ta Ecogas ku ta keda na Tanki Flip. Bai bishitá nan. Carniceria Central ta yena ku karni fresko pa bo, bròder. Sí, e lugá tambe ta hopi bon bishitá. Manera nos ta pasa nan den fin di siman, bròder. Ruman, druk, druk, e lugá ta tremendo servisio, nan ta prepará bo karni, kòrta tur bo, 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 keme koi trobe, bo chicharron na pida pida, nan ta prepará bo steak pa bo, nan ta prepará tur kos ku bo mester pa e temporada di fin di aña, bo traha un bon kuminda pa bo yama nos bin kome, awèl, bai Carniceria Central, kumpra bo karni fresku, karni mulá, galiña, karni pa stoba, lomito, pork chop, delaste un tipi karni, nan tin pa bo na Carniceria Central. Bo por yama nan. Adelantá tambe nan bisa prepará dos liber di esaki, tres liber di esei, sinku ocho dos, kuarenta i un diesshete ta e number di telefon. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon, Patrick, pasobra nos tin un invitado den studio na e momentonan aki ku ta bai papi trese komentá un tiki ariba, ke sa reunion a kaba? Na Hulanda? Mira poko moveshon. Stand by ora aki pasobra por ta kos por. Ebe un tres ken ta saliendo ken ta wak pasobra mi ta leu na wak aki. Ey ta di gobierno di Aruba bai ku un batayon nan bai ku tres miembro di prensa di gobierno ke men apart ku a bai un batayon di ministro nan a bai ku Joali nan a bai ku e guy ku debe tur hende plaka di Daddy Yankee. Ya? Em, em, Sylvester, kome kai trobe? Eh, Luis Luna. Luis Luna bai. I a bai un cameraman tambe, otro ku nan tin tambe. Kome, a bai tres hende, kada un. Male, 3000, 3000 eldo. Tres mal, 3000 eldo, ta 9000 eldo na ticket so. Pa e tres chubatonan aki. Joali ku, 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 eh, eh, kome, eh, eh, Daddy Yankee, eh, Luis Luna, e ku debe tur hende. Anto un otro mas. Javier, Xavier. By the way, un gol a cay pa Brasil, no? Ata ora no, porque ta team campeon. Ey, e final ta bay ta Portugal, Gol Brasil. a cabi cay Brasil contra Suiza. Vin, Ki dia con Hulanda hunga? Vinicius Junior na di 64 minuut. Mañan? Mañan. Patrick, mañan nos tin bisti, bo tin bo shirt nan pa bo. Awel, mañan nos ta Mi ta bay regala, ata double extra large. Ta ek un ex mi ta moro, mañan di dos bo por bisti, keda cune pa bo mes. Un ta yega te resta. A mi ta ken mi ta ruma, aki nan ta wak, extra large pa bo. Tin kinan pa bo? Akinan mi tin un kinan na mano. Ah, dos shirt na mano pa bo, ruman. Aha. Premio, esaki ta bo shirt, Patrick, Marichi Print. Esnan ku kier un asina, bai Marichi Printing, bai print 17.50 kosta. Wak, Qatar 2022, World Cup, anto bo ta bistié i kla bo ta. Mañan mi no ta Hulanda, pero mi ta bai bistié mañan, ora di notisia, paso Mi ta gana sostene Hulanda. Ta ki ora Hulanda hunga mañan? Mi sa. Mañan dia ta hunga pero awor ki awe e kampion y subkampion di Qatar Mundial World Cup 2022 ta hunga. Brazil ta hungando y Portugal ta hungando. Shownan, ata nos hendenan ta sali ki. Aha, mesora, ban, on! Sí, algun algun chance toch? Algun chance? Nada. Jesus. Aparentemente nan tin otro reunion pa bai, pues parse ku nan no tin deklarashon pa nos. Señor Adi Thijssen komo tambe minister Xiomara Maduro, minister di Finansas, a sali bai. Nan tin otro reunion pa bai. Dus helaas nan no por papia, pero nos ta dependiente di skucha aki rato si minister president mes tin chance pa asina aki E duna nos algun deklarashon, aunke mi no sa si Minister President por a tuma otro kaminda pa bai, dus e tambe ta tiki straño, pero ya boso sa kaba pendiente pa haña lokual ta e prome deklarashon di Minister President aki na Tweede Kamer. So el a duna deklarashon na diferente otro media hulandes, pero sin embargo anos aparentemente nos a wak ku. Tin presencia di tambe manera boso por wak un batayon di coordinador aki pa asina aki sigui di cerca tur e desaroyonan aki for di Hulanda. Nos ta pendiente pa wak, aparentemente nan tin otro afspraak dus pasey nan no a haya chens di duna nos un entrevista. Patrick, nos ta keda pendiente aki rato. Hamber nan tin, hamber, hamber nan tin, Marco. Sali na kareda, asina nan ta. Pueblo ta buska informashon i nan ta sali na kareda, nan ke duna ningun deklarashon. Pero no ta nada, ruman. Nos ta ei tur kaminda. Bos tin ku biba ku nos. No ta nos tin ku biba ku boso. Ah, Boso boso biba mester ku biba ku nos. nos. Pasobra I nos nos lo lo ta ei tei. tur kaminda. Bos nan a lasta tres hende bai kuné. Ya? Diesinku mil euro na biahe solamente pa hiba tres hende. Nan hotel, nan daggeld, nan ticket, etcetera. Tres hende di Cocolishi boso bai kuné. Tres coordinador. I ainda otro coordinadornan tambe ku tin ku djis tuma nota. Tres minister a bai kaba. Ainda tin mas pa bai. Adi Thijs den tou tambe. Bo ta komprendé? Pueblo, esaki ta hendenan ku ta goberná bo pais. Anto, wak nan ta sali pasa bai manera ku purá, pasobra e nan ta hambrá. Marka papia bunita, aparentemente otro reunion. Kua otro reunion? Awoki, seis or di atardi. Loke bòt di biña lo ta wara nan. Por ta e kòrki bula kaba for di bòter. Pero nos wak ke mas ta ei. Tin otro hendenan ei bou nan. Segun mi ta un miembro di parlamento di ku si ta papia ku nos, miembro di parlamento di Tweede Kamer, segun esaki ta señor di Sint Maarten, no? Si. Of ta di presidente di Sint Maarten. Awor si nan si Rubiano ke papia ku nos, a informa e pueblo ku ta paga pa nan biaha, ya, ku dan plaka bo sa biaha Xiomara. A di Thijs abo de bou ku kasá ta traha e bou tambe, anto Otro hende sa papia ku nos. Nos ta, wak, aunke boso ke bisa ke pasa den, a teki. Bai, on. E nos tende, e ta pasa. Te doen. Vind ik ook belangrijk voor burgers, Nederlandse burgers, Arubaanse burgers die onderdeel zijn van het Koninkrijk. Waar soms het gevoel is dat de zaken in Den Haag heel ver weg zijn. En ik vind dat we daar zelf ook een taak in hebben om daar een bijdrage aan te leveren, om dus ook te informeren. Wat dat betreft heeft de minister-president natuurlijk van, van Aruba van de gelegenheid gebruik gemaakt gedurende haar bezoek aan Nederland om ook met de Commissie Koninkrijksrelaties in gesprek te gaan. Dat doen we ook wel eens met de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties. Hè, en dat, dat gebeurt dan ook besloten. Om eens goed van gedachten te wisselen over een aantal actuele ontwikkelingen. We hebben een perfecte presentatie gekregen. We hebben de gelegenheid gehad om ook vragen te stellen. En dat is voor ons werk als volksvertegenwoordigers hier in de Tweede Kamer met als portefeuille koninkrijksrelaties en zaken die dus ook Aruba en Curaçao en Sint Maarten en ook de andere eilanden aan, aangaat heel erg belangrijk. Ik vond het een positief gesprek. Mevrouw De Wuite, er is een grote uitdaging in Aruba wat betreft de betaling, de terugbetaling van de lening. De overheid pleit voor een soort kwijtschelding. Ze vinden dat Nederland doet kwijtschelding van de andere leningen aan met andere landen in de Europese Unie. Maar ze willen het niet doen met de landen van de, zoals Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Wat vind je van deze positie, zelfs die de overheid wil even proberen hier in Den Haag de politicus even te overtuigen dat een kwijtschelding moet gebeuren voor, voor, ook voor de andere eilanden in het Koninkrijk? Nou, ik denk dat het heel goed is dat de delegatie van en met de minister-president natuurlijk voorop dit gesprek aangaat. Dat is heel begrijpelijk als je natuurlijk te maken hebt met een enorm grote schuldenlast, zoals Aruba, maar ook de andere eilanden. Dan kun je je voorstellen dat de kwetsbaarheid van kleine eilanden toch een thema is, ook financieel-economisch enorm relevant. Dus ik denk dat het belangrijk is dat we erkennen dat duurzame, toekomstbestendige ontwikkeling van de eilanden voorop staat. Dat vinden wij als D66 ook heel erg belangrijk. En dat je dus op, de, op die manier ook het gesprek daar met elkaar over aangaat. Wat kan er, wat kan er niet? Wat betekent inderdaad kwijtschelding? Wat, hoe zit die schuldenlast er, in elkaar? Wat is het deel van natuurlijk het, de Nederlandse schulden die zijn aangegaan sinds de corona? Dat zijn de gesprekken die absoluut dringend nodig zijn. Want daar moet je uitspraak ook over doen, zodat je dus wat dat betreft voor 2023 en verder ook een duidelijk plaatje hebt. En ik kan me voorstellen dat de minister-president daar speciaal voor naar Nederland komt. En hier krijgen we ook te horen van Nederland dat er een soort democratische deficit is op, in het Koninkrijk. Is de Nederlandse politicus klaar te staan om verandering te brengen in de, deze democratiedeficit die we krijgen op het, op, op de koninkrijksniveau? Ja, nou, wij zijn natuurlijk met, met mijn partij erg blij dat het onderdeel is geworden van het coalitieakkoord. Dat is ook Serieus aandacht dient te krijgen. De staatssecretaris is daar volgens mij ook deze, deze weken druk over in gesprek met de politiek verantwoordelijken zoals de minister-president op Curaçao, op Aruba en ook op Sint Maarten. Democratisch deficit is een afspraak die is gemaakt. Ik pak mijn rol als in ieder geval woordvoerder namens D66 op dit onderwerp serieus op. En ik bevraag daar ook de voortgang op. Ik heb een controlerende taak. En als daar afspraken over zijn gemaakt in het coalitieakkoord, hoop ik dat van niet alleen maar de minister van BZK, maar ook van de staatssecretaris natuurlijk te horen wat dat concreet gaat betekenen en hoe we, wat voor plannen we daarin tegemoet kunnen zien. En Giselle Claruel misschien om nog in de toekomst een soort een Tweede Kamerlid van Aruba in de Tweede Kamer zelf zien? Kijk eens, dat zijn toch hele mooie varianten. Er zijn zoveel, zoveel goede varianten die de revue passeren. Ook door wetenschappers, door staatsrechtsgeleerden ook al tegen het licht aangehouden. Dus wat dat betreft hoeven we niet helemaal van scratch te beginnen. Er zijn diverse scenario's zijn er mogelijk. En ik zou willen dat de bewindspersonen en het kabinet daar de voorstellen op gaat doen. Daar hou ik ze aan. Dank u wel. Dank u wel, mevrouw. Dank u wel. Dank u. Amigo, awor un bisa bo ningun gol na 64 minuut, pero e koa bai VAR. Anto el a keda 0 0. Ah, sí, no ta nada. No ta nada, nos ta campeón toch, men. 0 0. Ba hera, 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 hera ningun gol. Hera, hera onda konta den guera. Pero tranquilo, mi ta sigur di mi team nan. Marco, danki pa bo entrevista nan ku e e delegacion. Aki ta un miembro di parlamento di Hulanda, e ta presidente di Sint Maarten. Pa di hopi aña den den politica, of en todo caso den Tweede Kamer, y e ta un bos di presion, nan ta scucha di dje. Y den e caso aki e señora ta den e comision di Koninkrijksrelaties, ke men ki mihor hende bo tin nan pa papia cune, pa bisa bo con nan ta mir'é. Manera e staatssecretaris cu ta bin Aruba, den e caso aki ta raporta hopi bia tin cu duna leg verantwoordelijkheid Na su minister, pero tambe na e comision aki di Tweede Kamer cu ta bay riba Koninkrijksrelaties. Marco, mi ta sinti e habri, dus tin apertura einan. Asina pues, Patrick, manera bo por wak nos ta haña palabranan di locual ta e miembro di Tweede Kamer aki presente cu tambe tabata den reunion y nan ta sinti cu tin futuro y tin espacio pa asina aki sigui padilanti cu locual ta e relacionnan cu tin den Reino. Y el a ta habri pa papia cu nos. Nos tabata tin diferente otro fraccionnan cu tabata presente durante locual ta e audiencia cu Minister President mes a pidi Tweede Kamer pa asina aki delibera su plan, un plan strategico cu e bin trece padilanti riba locual ta e recuperacion economico di nos isla. Y el a bin awe asina aki pa conta e miembronan di e locual ta e comision fiho di Tweede Kamer kico ta bay ta e Puntonan ku tin di salida pa e plan aki, señora Jorien Buiten a papia ku nos abiertamente splika nos di lokual ta e desaroyonan aki aki na Tweede Kamer. Nos ta den espera un biaha mas di Minister President. Nos a komprende ku Minister President aparentemente lo a bai un otro gesprek den Tweede Kamer, e mester a sinta ku un otro miembro di Tweede Kamer i e no a sali via e manera nos por a wak di demas delegadonan for di e porta ku mi ta para aki tras. Nos a por a kombersá un rato lihé lihé ku señor Thijssen komo tambe minister Xiomara Maduro a sali na kareda bai pa asina aki nan atendé un otro reunion ku aparentemente nan lo ta kayendo lat p'e i pa e motibu ei tambe nan no por a duna nos un deklarashon sigui pa nan demas koordinadornan. Nos a haña falta si ku nos a tuma nota ku algun di lokual ta e otro koordinador di minister president no tabata ku nan, pues esei ta indiká klaramente ku lokual ta e lo skuchando aki na Tweede Kamer ku e lo a bai un otro reunion ku kisas no tabata na nos konoser, pero nos tambe kier a spera aki nan Patrick Smith pa asina aki tambe nos kombersá ku Minister President pa asina aki e laga nos sa mas di lokual tabata e reunionnan ku el a papia aki ku Tweede Kamer. Tin espera tambe ku mañan e lo hiba palabra na Eerste Kamer komo tambe Minister President i asina aki nos por duna un kobertura kompleto di lokual ta su bishita aki na Hulanda. Danki Marco, danki. Mientras tanto nan a sali cu delegacion, nan a sali e cameraman cu coordinadora tambe cu ta traha den oficina di minister. Ami ke sa ken a paga pa nan tur. Pasobra Nos, nos, nos a bay, a bay Joali, esey gobierno a paga. A bay Luis Luna cu debe tur hende na Aruba ticket di Daddy Yankee, tambe gobierno a paga. A bay un otro guy mas cu ta traha cameraman pa minister. A bay su chick cu tambe ta traha den den Cocolishi. Ke men su chick tambe a bay. Ke men mi ke sa si ta tur ta cu pueblo di Aruba ta paga pa e hendenan aki bay. A bay tres ministro, ainda falta un pa bay. A di Thijs den touw. President parlamento na Hulanda. Tur lid di fraccion tambe ta bay otro siman. Ke men. Cos ta malo. E único ku bai riba su propio kos i nan ta nos. Nos mei a paga, tende? Ke men ban wak. Pa bo tin un bista. Tende, Speed, e, e, bo sa ku Robert Candelario bai bek den politiek, no? Ai no, tin hende ku ta biba na Aruba, nan sa ki ta pasa na Aruba. Awel, mi wak un koki ku Bettina Daal. Nos amiga. Nos amiga, Bettina Daal. Bisiña, bisiña ta. Bo bisiña ta? E ta ki banda riba, no? Ah, bisiña ki banda. Ami ta kere, e no ta mucho druk. Bettina, bo ta, bo ta, bo no ta hopi druk na bo trabou. Segun mi, bo no ta volg nieuws di Aruba of bo no ta volg, of ta solamente CNN bo ta wak. Mi no sa, pero hopi laf ku politikonan ta mete den pena di e famia di víktima. Kiko bo ta logra ku esaki? Konsuelo, konsuelo lo ta pa abo komo politiko traha un plan di akshon kon ta bai regulá bebe i stür òf ta bin ku e lei di DUI i present'é den parlamento pa aprobá. Meskos ku no por text and drive. Asina hasta ami por, por fin, risibí viktoria pa un lucha inkansabel dia nan a dal mi mama mata bintishete aña pasá a kousa di alkohòl i droga. Stòp di hunga polítika. Esei ta su komentario. Anto kòrda bon, e notisia di nos ta skibí, Komisario Candelaria a garantisá famia di Ana Rosa, shofèr di hit and run mester para responsabel. Komisario Candelaria. Lezen en en. Lezen is een kunst, nan ta bisa na Hulandes. Awor Bettina ke mi si, ta politico ta! Bettina, e homber di mi si cuando lunas ke el a bandona politica te ke el a bira komisario di polis bek unda ke el a bin. Ik mes un gobierno a pidié. Ke men, Ay mi Dios. Pero anyway, mi ta kere no ta hopi druk. Nunca ta laat si, no? Nunca ta laat pa bo haña sa. Pero bo, pero bo sa, awor tu hende a sa ku bo no sa. Tin biaha nan ta bisa, mihó bo keda keto pasa pa kens, ku bo abri bo boka konfirmá pa henter pueblo sa ku Bettina dal un saku, Robert Candelario ta komisario di polis, mi si kuantu luna kaba. No bo bai sali kritik'é riba Facebook. Mi un tin trabou pa bo Mira, haci. leo, leo, volg e nieuws di Aruba tambe. Leo, leo, wak notisia di Aruba, komprondé. No wak Aruba, so e ora bo no sa. Bo no sa nada. E ora bo lesa komisario Candelario, e palabra komisario ke men ku bo ta komisario di polis. Bo mane ku so? Ma ripa bo no a komprondé. Sali Hansje de Voorste bo duna opinion, anto bo keda ya. Tiki Ya. mahos mira. Pero shownan prome ku nos bai ku entrevista djis un rato, Vanguard, Vanguard, Vanguard ta kla pa yuda bo ku bo eenmanszaak, VBA, kualke tipo di kompania, Vestigingsvergunning, administratie, jaarrekening, bezwaar, problema ku belasting, payroll, inkomstenbelasting i nos ta yuda e 60 plusnan pa inskribí na SVB. Tuma kontakto ku nos awe pa nos ta yuda abo tambe ku bo asuntu di belasting. Sinku seis sero, 61, 96. Anto The Meeting Room! Kòrda bon, nos ta hür un lugá, nos tin un lugá masha bunita mes pa bo tene bo reunionnan. Nos por hür e pa ora, pa dia, pa siman. Bo por duna bo workshop, bo board meetingnan, bo konferensia di prensa, bo training, bo enkuentronan sosial i hopi mas. Tur esei ta parti di The Meeting Room, ya. Bo ta, e lugá ta kompleto. E tin su lugá, su awa, su elektrisidat, su baño, su mashin di kòfi, su wifi. E tin su su screen di 75 inch, e tin un flipkart, e tin free parking, baño, kushina chikito, un beamer. Ey, un kos kompleto i si bo ke algu spesial pa fin di aña, bo ke duna un presentashon na bo empleadonan, nos por yuda bo tambe ku esei. Anto Aruba, dia tres di desèmber, djasabra awo, Partido avp ta bay tene su bingo. Bingo, anto bo bay cumpra bo ticket for di awor y caba na cas di partido, e ta di bingo di Bingo Aruba, ya, e ta bay via Radio Boguia, via Diario TV, y dia tres di december pa shete or di anochi. Ta caminda cu bo por ta parti di e evento grandi aki cu dies florin bo ta cumpra bo ticket y bo ta hunga bo bingo na bo cas. Si bo ta amante di Bingo Aruba, kla bo ta. Bo tambe ta gana bo bingo djasabra dia tres di december. All the Molen ta habri te cu tres or di marduga den siman pa bo pa bo pasa un rato den bo trip, disfruta y Come algo dushi tambe. Ma dal un burger no. Djasabra marduga, djadumingo marduga masha dushi mes pa bo sa. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. No lubida cu t'e casino cu localnan ta stima bishita, turistanan tambe. Esey ta Wind Creek, Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Island Finance tambe t'ey pa bo. Island Finance tin e loan cu bo ta buscando pa bo haci e cambionan na bo cas, verf bo cas, etcetera, etcetera. Ey, ma wou bo tambe djasabra, bo na si djadumingo no. Un sa mes. Au perdí. Perdí bo ta ta. Corashi. Hende fout. Ruman bo peñata un tin. Bo ta parse gai e gai ku ta transmití futbòl na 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 Telearuba. Un gai un gai e ta bon narador pero su kabei ta speshal. E e ta koe metro we? E Herman Monster. No, no, no. Ta nos brother Jelmar, Jelmar Cruz. Jelmar Cruz, su cabei ta apart. E cabei ta den strike. Des... E cabei no dilanti schaars. Un style así, E cabeza mas grande pa e cabei. Eso sí. Mientras tanto, e-post ta on. Shop online pa fin di aña y participa pa gana cu e-post. Anto bo ta gana dos ticket pa Medellin. No, bo mi tin gana di bay Medellin. Ta bay cu mi casa awor si nos ta bay. Anto bo ta gana sinku shen forin cash tambe pa bo bai Medellin. Esei ta Medellin, no lubida. Um, e, i esei ta ora bo ta shop online ku e-post. I bo ta gana bo premionan. Antraco Plaza, dieseis negoshi pa bo shop ta loke bo tin na, na Antraco Plaza. Bo tin Rockstar Nail and Spa. Bo tin Lendy Boutique pa kumpra bo paña pa fin di aña. Bo tin un healthy lunch na Piruli Green i un back patio. Bo tin Domino's Pizza. Bo tin barbecue na Fumato net ban di Domino's. Tambe bo tin un gym. Bo tin tambe Ecu-Tree komo mueblesnan di kalidat pa bo kas. I asina nos por sigui menshoná. Habonan orgániko tambe bo por kumpra. I kòrda tambe ariba e wholesale outlet tambe ku nan tin pa bo. Bishitá nan, nan ta warda ariba bo. Nos ta kontinuá ku mas informashon, Pascal. Un or mas 39 minuut, e siman ke a habri ku un notisia. Siman pasá sera kaba ku notisia relashoná ku e kaso den korte di Lotto. Den e kaso aki e direktor di Lotto, señor Roland Tweed, a Yega na un disputa, nos a informa esei un par di luna pasá kaba ku e direktiva nobo di Lotto. E nan a duna e ontzegging toegang promé i despues di esei a kana e kaminda pa desolbé e kontrakt di trabou, e kontrakt laboral i lokual a sorprendé hopi hende den korte a sali for ku hues a duna e direktiva di Lotto rason bisando ku tin motibu sufisiente pa por desolbé e kontrakt i tambe den forma inmediato. Señor Roland Tweed ta hunto cu nos den studio. Señor Tweed, mi ta sigur cu esaki a sorprende abo tambe. Danki pa e oportunidad, sorry, na pueblo di Aruba. Prome mi kier bisa Speed cu Patrick cu ami ta kere den Dios. Anto Dios nunca ta laga su yunan na caya. Kiko ta e otro kos ku mi kier a bisa tambe? Mi ta kere den e sistema di hustisia di Aruba i mi ta un kos mi mester bisa si ku e hues el a usa un rapòrt anto mi ta bai mustra bosnan òf duna bosnan puntonan ku e rapòrt ki ta fatal. E rapòrt no ta kumpli ku niun di e eksigensianan ku un rapòrt ku mester wòrdu usá den korte ta mester kumpli kuné. Mi lo mi lo bin bèk na esei esei. Un otro kos ku mi kier bisa, e direktor promé ku mi, el a el a hasi mesun kos ku ami a hasi. Dus e ta presentá su su fakturanan, su invoicenan. Nan ta wòrdu pagá, no problem. El a hasié pa sinku aña. Dus lo ta pag'é pa sinku aña. E uni ami a hasié pa un aña i mei, pero ami sí mester bai den dienst pa paga e loonbelasting, AOV ku AZV. E kos ei, e kos ei ami no por komprendé kon e kos ei por ta. Un otro kos ku mi kier a trese na fora ta ku mi kier pa bo skucha mi bon, Patrick. Raad, Raad van Toezicht, pero e dianan ta tin un, un bestuur, pasobra ta ta un wantier. Awor aki Lotto ta un toetier. Dus e tin un dagelijks bestuur i e tin un Raad van Toezicht. Un raad den e tempu ei, dus e Raad van Bestuur, ta traha un kontrakt ku mi. Nos ta nos ta bisa ok, kontrakt bon, mi ta manda mi fakturanan, nan ta wòrdu pagá riba kuenta di mi kompania, no riba kuenta di Roland Tweed. Nan ta wòrdu pagá riba kuenta di e kompania. Despues di ougùstùs 2020, dus ein sèptèmber, m'a drenta den dins di Lotto komo un trahadó, komo direkteur. Bo ta bisa mi, despues di tres aña e mesun bestuur, pasobra kòrda bon, kiko hende ta lubidá? Un bestuur, un raad van toezicht, un. Nan no tin kuné si avp ta den òf si mep ta den. Ta e instituto Raad van Toezicht. Dus e mesun Raad van Toezicht ku m'a traha un kontrakt, e kontrakt a wòrdu kumplí, e kontrakt a wòrdu será, ta bin habri e kontrakt bèk, anto bisa, Brother, dia nos a traha ku e kontrakt ku bo, e ta ta malu, bo mester a paga belasting. Esei a sosodé. Hoe kan dat? Hoe kan dat? Na bon ingles di San Nicolas nan ta bisa, Partner, this thing smells fishy. Bo ta comprende mi? Ja. Un otro kos ku mi tin ku bisa tambe, ku ami tin, mi, mi mester kumpli ku confidentiality. NDA. Ja? I pasei sierto kosnan ku mi kier bisa, mi no por bisa nan. Pero awor kiko ta bo opcionnan, Roland? Paso eh, No, mi ke bai un tiki mas punto pa bo wak. Okay. Despues nos ta bin na e opcion. Okay. E otro kos ku mi mester bisa ku e minister di sport, prome ku e minister aki, dus minister Oduber, el a hasi kasonan kontra di Lotto, el a perde tur e kasonan. Den kort geding, den bodemprocedure i den hoger beroep. El a perde tur. Dus naturalmente nan ta rabia ku ku Tweet tambe. Dus Tweet su kabes mester wòrdu bulá koste wat het kost. I esei a wòrdu hasí. Un otro kos straño ta ku hopi biaha hende ta bisa bo mester pone tur kos riba papel. Ma pone nos a pone tur kos riba papel anto E papel ku m'a pone sierto konan, se a bin kibra mi nèk bèk. Pasobra kiko riba e papel ki ta ta poni? Tur e kosnan ku e direkteur promé ta haya. Ya? Anto, di mes, ami ta un kompania, mi no ta bai usa tur e kosnan. Bijvoorbeeld, mi no a mi no a usa medisch coverage. Pasobra si mi no ta den dienst di un hende, paki mi ta usa medisch coverage? Mi no a usa penshun. Pensioenbijdrage. Paso si mi no ta den dienst di bo ki mi ta usa pensioenbijdrage? Ta un kompania mi ta. Esei na loke nan a tilde ku bo no a kontribuí den kaha di dim di dimp ku bo ku bo lo a keda na 150 mil ku bo no a drag af na Si si belasting. si dus kiko kiko nan ta bisa yori pabia di e papel ei e nan ta bisa si e papel ei tur kos ta skibí dus bo ta den dienst pero mi no ta ta den dienst mi mi kompania Anto kiko tambe tin ku hues a bisa ku na Aruba of hues a dikta den e sentensia ku no ta ku mi no ta eens ku hues ku un kompania no por ta direkteur di un un fundashon. E no ta bèrdat. Pasobra ami mes mi ta ta direkteur di Landslaboratorium pa un aña. M'a hasi el komo un consultant. Awor sa aki, mi ta ta controleleider di e afdeling ku ta hasi boekenonderzoek na na belastingkantoor. M'a hasi e komo consultant, mi no a bai den dienst di belastingkantoor. Mesun kos, e directeur di directeurschap di Lotto, mi no ta ta den dienst, m'a hasi e komo un consultant. Awor dikon ku tur e ortonan e por i ku mi e no por? Mi ta duna bo un otro voorbeeld. Schiphol Group ta ta operá aeropuerto di Aruba. Nan a pone un direkteur einan. Dikon e direkteur no ta den dienst? E direkteur no ta den dienst. E direkteur a wòrdu geplaats einan. Aeropuerto ta paga Schiphol Group e rekeningnan ku nan ta manda tur luna. Anto dikon Schiphol Group si por, anto Tweet pober guy di Savaneta no por? Dus sei ta e kosnan ku ku mester wak. Awor na na Sint Maarten tambe, ma komo consultant mi ta ta CFO di e e e e Elmar di Sint Maarten ku ta yama GB. Mi no a drenta den dienst. Gewoon mi ta manda mi rekening, nan ta wòrdu pagá. Awor dikon e no por na Aruba? Ami no ta komprondé. Ku mi, ku ku otro hende sí e por, pero ku Roland Tuite no por. E otro kos ta, m'a m'a file tur mi belastingennan. Nan ta bisa mi no a paga belasting riba e plakanan ku m'a haya. M'a paga BBO riba tur e bedragennan, m'a file i m'a paga BBO riba tur e bedragennan ku ku. Ku m'a haya for di Lotto. M'a file mi winstbelasting pa e añanan ku nos tin disputa awor aki, 2019 ku 2020. Dus winstbelasting ta wòrdu pagá tambe. Un management fee ku mi kompania di di Sint Maarten ta kobra, belasting ta wòrdu pagá na Sint Maarten riba e bedrag ei. Dus kua belasting m'a ontduik? Ami no ontduik niun belasting. M'a paga belasting. Ta gewoon un den den bo ta yama e tax planning. Den e tax planning ta bisa ku bo por hasi un konstrukshon ku ama hasi, ku tur kompania grandi ta hasi, anto awor mi ta wòrdu mi ta wòrdu perhudiká pasobra un board ta bin despues di tres aña e ta hasi un kontrakt ku bo, anto despues di tres aña e ta bin bisa bo e kontrakt ku mi hasi ku bo no ta bon, anto e ta wòrdu akseptá den korte. Esei mi ta haya hopi straño, pero ya, ta bo mester respetá e e hues, e hues sa pakiko el a dikta manera el a dikta, pero naturalmente bo sa ku ami no ta kompletamente eens kuné. Awor e puntonan ku mi ke bin kontra di e rapòrt di di Grant Thornton. Anto hues, wak, ora ora hues un hues ta bai Dicta, e ta bay usa un rapport, anto e rapport cu hues ta usa, e hues mester ta sinti bon cu e rapport ey ta bon. Pero den e instancia aki, e rapport ey no ta bon. Laga mi duna bo un par di punto pakico e rapport ey no ta bon. Grant Thornton ta auditors di di Lotto. Dus Grant Thornton no mag duna advies na Lotto. Pero tòg nan a tuma e opdracht pa hasi un advis riba riba mi. Dat kan nit. Number dos, Grant Thornton ta hasi e payrollnan di di Lotto. Dus kon abo por kontrolá bo mes dor di tuma e opdracht pa bin traha un rapòrt riba tweet? E di e di tres punto tambe ta ku promé ku un accountant, dus Grant Thornton, duna un accountantsverklaring, e ta pidi un advies di su belastingafdeling, dus e ta pidi un representation letter di e e board di di Lotto, anto basá riba eseinan e ora e ta duna su verklaring. El a duna su verklaring, anto Grant Thornton ta bin despues di mas ku un aña bisa no, e dia ora nos a e tax department a duna e e verklaring ei e no ta bon, ban kambia e verklaring. Esei a sosode awor aki. E orto, anto esaki ta hopi belangrijk, pasobra Grant Thornton a hasi lokual nos ta yama un persoonsgericht onderzoek riba mi. Awor si bo hasi un persoonsgericht onderzoek, E kos ku bo mester hasi ta un hoor en wederhoor. Grant Thornton a traha un rapòrt riba mi, e no a ni bèl mi hoor mi, e no a hoor ni e e e e Raad van Toezicht ku ta ta promé ku nan. Ku a traha e agreement ku mi, e no a hoor e. Dus, si bo no apliká hoor en wederhoor, e rapòrt ku bo traha no ta sirbi. Paso, laat mi duna bo un ehèmpel. E e mesun rapòrt di den e kaso Endy Croes versus Ernst and Young, hues a dikta ku pasobra no ta tin hoor en wederhoor, e rapòrt ei no mag wòrdu usá. Hues a dicta esey toch? Wel, awor aki Grant Thornton a traha un rapport, dun'é na hues, anto no tin hoor cu wederhoor aden. Dus e rapport ey no ta valido. Pero toch el a wordo usa pa door di hues pa duna un sentencia. Fuera di esey, e rapport cu Grant Thornton a traha tin foutieve calculaties den dje. E tin dòbel dòbel belasting kalkulá den dje. Paso si si bo kiko a sosodé? Pasobra nan ta bisa tin bia bo ta hasi bon pa un kompania, ami ta sigur tur kos ku ami a hasi den loto, tur kos ta volgens de regel. Pasobra ami ta un persona mi ta traha volgens de regel. Si mi mester muri mi ta keda traha volgens de regel. Ami no ta dobla. Ya? I i e nannan bo ta wak ku. Nan nan dus e board ku tei awor aki kier pa ami dobla pa e kosnan ku no ta ga door de beugel, anto ami tin ku dobla pa nan. Laat mi duna bo un par di ehèmpel. E manera mi bisa e loto awor aki e ta ta un one tier el a bira un two tier. Awor den un two-tier stelsel, bo tin un dagelijks bestuur y bo tin un raad van toezicht. Awor e raad van toezicht ke ment ku ma nan gesprekspartner ta Parlamento di Aruba. E gesprekspartner di mi ta minister. Pero kiko e raad van toezicht ki ta hasi? Nan ta papia tur dia ku minister. Bo no mag komo komo raad van toezicht, ke men bo por tin un onderhoud ku minister, pero bo no por ta tuma un instrukshon di minister. Esei ta sosodiendo. Di dia na e raad nobo ki a bin, mi a bisa nan, please, ban laga politiek for di loto. Pero nan no ta eens ku mi. Nan ta gewoon dal bai kuné. Anto awoki esun dushi ta bin. Dor di ku 2021 Lotto a draai asina bon, dus e omzet ta ta 53.5 miyon, nos E ta record haya. tabata 50, no? E record prome ta ta 50, awor e record ta subi na 53.5 ora ami ta tei. Nan ta dor di esei. Nos ta haya, dus Lotto ta ta haya, ta haya un punto sinku miyon extra. Anto kiko bo ta kere ta sosode? Tweet no mag tei, paso si tweet tei, e ora minister no por hasi lokual e ke hasi. Paso kiko minister ke hasi? Minister ke duna instrukshon, saki ta e proyektonan ku mi ke pa bosnan hasi, anto Lotto ta paga, paga nan. Pero esei no mag, paso e sèn extra ku a bin, Boso, em, Lotto a yama bosonan bisa nan, bosonan, Ey brothernan, nos haya un punto sinku miyon extra. E un punto sinku miyon extra ki mester bai pa SSA. Nan a yama bisa bosonan ku nan ta bai duna SSA e un punto sinku miyon extra? No! Pasobra e plaka ei ta wòrdu wantá pa minister hasi su proyektonan pa Su proyectonan wordo cumpli cune. Cos ei no ta corecto. Pero tweet no mag tey. Pasobra si tweet tey e cos ei no ta sosode. Pasobra ami ta haci tur cos volgens de regels. Señor Tweet, scuchando bo, na dado momento mi ta kere ta na su lugar bo, mi ta mira cu bo tin espacio pa apela, pasobra si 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 nan a bari bo fin mesa completamente. No, den e sa sei Ah, e de problema. ontbinding no tin no tin Ontbinding no no tin tin apelacion, si. apelacion, Esei ta pero verdad, si. tin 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 algo cu nos ta bezig ta wak si por. Dus esey ta e unico cos malo di e ontbindingsdag cu bo no por apele. Pasobra si ami por a apele mi sa mi den apelacion mi lo tin poco punto cu mester wordo tene bo mester tene cuenta cune. Un otro cos, esaki tambe ta cu na tilda tilda mi cune. Toendruk. Toendruk ta un compania cu e doño ta un coordinador di Minister di Turismo di Dange, Minister Oduber, mi dun'e respet, Minister, Honorabel Minister Oduber, su coordinador. Awor con un coordinador por ta independiente pa bay duna un advies na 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 e board? Dus e board a tuma e servicionan di Di Toendruk, anto Toendruk mester a wak e e contract cu tin entre CBN cu cu Lotto, anto e mester a wak e financiële gebeurennan tambe. Awor con un hende cu no tin experiencia den Lotto-bedrijvennan ta bay duna bo un bon advies pa cu e Lotto-bedrijf? Dus, kiko mi a hasi? Mi a puntra Bort sierto preguntanan. Bort a rabia, Bort a bisa ami no por puntra nan pregunta. Anto bisa mi ku e karta ku mi a manda puntrando e preguntanan, mi mester trek e terug. Mi a trek e terug i nan a bisa ku duna mi un waarschuwing. Dus ami ta hasiendo mi trabou volgens di lei, pasobra, kòrda bon, bo tin Raad van Toezicht, E bo tin dagelijks bestuur. Dagelijks bestuur qua qua ban bisa bedrag ku ami paga e mester ta rechtmatig, e mester ta billijk, e mester ta i mester tin sèn pa mi por pag'ele. Dus si e tres kosnan no ta ei, ami mester zòrg pa e tres kosnan ei wòrdu kumplí kuné promé mi paga un bedrag. Dus mi mester stel vragen. Pero nan no ke pa mi stel niun vragen. Paso board a bisa nan ke tundruk, tweet mester kore paga tundruk. Anto pa bai mas leu, aunke mi no por divulga muchu kos, pa bai mas leu ami a zorg pa e bedrag ku nan kier a paga tundruk a baha. Pero e bedrag ku nan a paga tundruk ta un bedrag masha grandi mes. Ora ami bisa bo ta un bedrag grandi, kere mi. Pero mi no ta mi no ta divulga pasobra mi tin geheimhoudingsplicht. Un otro kos ku mi kier a trese na fora tambe ta e apuntamentu di accountant. E apuntamentu di accountant ta un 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 ban bisa task ku e board, Raad van Toezicht mester hasi. Dus e Raad van Toezicht a pidi mi ma traha un oferta, bo sa, un oferta document. E oferta document ta stipulá tur e kosnan ku e accountant tin ku kumpli kuné pa nan por wòrdu konsiderá pa bira accountant di di Lotto. Nos a nan a approve e e oferta, request, nos a mand'é pa e accountantskantoornan. Uiteindelijk dos accountantskantoor a a kumpli i nan nan a manda nan a manda nan oferta. Den e oferta ku a wòrdu mandá e ora ei, Tende bon ki mi ta bisa awor aki. Un accountantskantoor chikito ta ofrer mesun bedrag ku un accountantskantoor grandi. Awor kon e accountantskantoor chikito por sa ki ki bedrag e accountantskantoor grandi ta ofrer? Kon? Something fishy there, right? Anto, kiko a sosodé ora ei? Den, den e, pa e kos ta, ban bisa, no, no favorabel na niun hende, tin lokual nos ta yama un matrix. E matrix ta vragen, anto bo, bo ta duna un, un cijfer na kada di un di stipulashonnan volgens de, di e oferta. Un di e miembronan den board huntu ku mi ta den e audit commissie. E audit commissie ta duna e e cijfernan, anto basá riba e cijfernan e ora esun ku haya mas cijfer ta kos. E miembro di board a nenga di duna cijfer na e matrix pasobra e sa si duna cijfer na e matrix e e kantoor ku nan ke apuntá no ta bai logra. Dus el a nenga di duna cijfers. Mas tòg mi ama duna cijfers, m'a skibi e advis tòg, anto m'a mand'é pa nan i nan a koe e advis, bai tegen e advis i apuntá e accountants kantoor ku no ta kumpli ku por lo ménos tres di e voorwaardennan ku e board mes a stipulá ku e accountants kantoornan mester kumpli kuné. Ta den e omgeving ei ami ta traha, ami ta ta trahando. Dus ami ta ami ta un hende, mi no ta bisa mi no ta mi no ta niun angel, mi no ta mihó ku niun hende, pero un kos si mi ta hasi, tur kos ku mi hasi mi ta purba hasié den accordance with the law. E mester kumpli ku e leinan i e ora ei mi ta hasiel. Si no ta kumpli ku e leinan, ami no ta hasiel. Tambe nan a bisa ku ami no ta mane tur e e verliezennan zogenaamd ku e loto a hasi ta mi falta. Di ami bin e verliezennan ta ta tres punto ocho miyon tambe. I laat mi splika bo dikon. CBN, nos a outsource e operation na CBN. CBN ta produsi por lo menos seis miyon florin. Awor, kon un kompania ku ta òf un operashon ku ta produsiendo seis mion florin, bo ta bisa ku e kompania nan a bisa hues ku ku Lotto ta fayit. Lotto no ta fayit. Kiko a sosodé den pasado? Lotto ta ta duna SSA muchu sèn. Dus, si ami ta haya tres punto sinku mion, mi tin operational cost, e operational cost di di Lotto ta ta mas ku un mion. Mi ta duna SSA tres punto sinku mion. Dus tres punto sinku mion ta drenta, 3.5 miyon ta sali y mi tin operational cost di un miyon, ki bo ta kere ta ta sosode? Un buraco di mas cu un miyon ta wordo cria tur aña y esey ta ta sosodiendo. Awor aki ma ora ma bin ma ma introduci un un begroting anto bo ta wak cu tin un buraco. Prome cu esey no ta tin begroting, pero toch bo mester por sa si 3.5 miyon ta drenta, 3.5 miyon no por sali. I esei ta esei ta e problema pakiko Lotto tin zogenaamd verlies. Awor kiko kiko e raport di Toendruk ni un raport na un slide presentation di Toendruk ta bisa ku mester sera sera Lotto anto kuminsá un Lotto nobo produs Produsí un vergunning nobo, anto e ora ei dal bai kuné. I esei ta e modus operandi. Kon bo tin un kontrakt ku CBN, un kompania grandi, anto e ora bo ta bin bisa ku bo ke kibra e kontrakt ei, anto gewoon bo ta kere CBN ta bai sinta trankil anto hari ku bo si bo kibra un kontrakt di diesinku aña? Dus esei ta e omgeving ku mi ta traha den, anto Nan ta bisa hues ku Tweet no hasi nada. Tweet no hasi nada pa ku e gastonan di di loto. Let mi duna bo poko ehèmpel di e kosnan ku mi a hasi. E fee ku mi ta kobra loto m'a bah'ele ku 10%. Dus ora m'a drenta den dienst ku na loto na 1 sèptèmber 2020, Mi salaris, mi fee, anto ku a bira salaris ta ta 10% ménos. E kontraktnan ku ta tin den Lotto ku no ta ta mester, ma kòrta tur e. Jaarrekeningennan di 2015 te 2019 m'a prepará nan, haya auditors opinion riba nan. Nan ta bisa e overdraft facility. Si un kompania ta run ba ba outsource e e operations na un kompania, CBN. CBN ta bisa bo ku mester un overdraft. Anto nan ta garantisá e overdracht. Dus bo risiko ta ta nul. Pasobra tin un un regla ku ta bisa den den Lotto ku ta bisa si Lotto mes ga aan un lening nobo mester informá minister. Pero e abogadonan a bisa ku e un overdracht no ta un lening dus no mester buska outorisashon di minister. I numero dos, ta CBN ta garantisá e overdraft. Dus e risiko pa Lotto ta nul. Bo ta komprendé? Dus esei tambe a wòrdu hasi. Mi ta ta bezig ta preparando e jaarrekening di 2021 ora mi a wòrdu mandá kas. Pero ami ta bisa tòg. Un kos mi ta bisa, ami no ta hasi nada ku ta kontra di regel, ni si minister manda bisa mi, ni si e board, supervisory board bisa mi. Tur kos mester bai volgens de regels i ta pasei bo tin un raad van toezicht i bo tin un raad van bestuur. Ya. Kiko ki bo ta hasi awor, Piet? Wak, ami ta yu di Dios. Bo sa ki mi por bisa bo? I mi, i mi, mi ta kontento di mi karera. Mi tin un karera di kuarenta aña. Masha poko hende den e mundu ki tin un karera ku ami, ami ta tin. Di dia m'a sali skol na diesnuebe 81. Mi ta tin mi master's degree ku tur kos, m'a bin Aruba, m'a bai traha pa CAD, dus Eilandse Accountant Dienst e ta ta yama e tempu ei. Dje dia ei bai dilanti, nunka m'a buska trabou. Semper trabou a bin buska ami, inkluendo e trabou di Lotto ki, nan a yama mi na Sint Maarten, e dus e board a yama mi na Sint Maarten, Tweet, nos ta den un krisis, please bin yuda nos. I m'a m'a bin, pero awor ki m'a haya palo, ami no ta ami no ta bai yora ku m'a haya palo, pero tòg ami ta bisa Dios ta sa pakiko ta laga sierto kosnan sosodé, i ami ta kere honderd prosènt den Dios, i bo bosnan tur i Aruba lo wak. Aki un par di dia of aki un par di aña, nan ta bisa, ah, bo tweet ki e ta tin rason. Of nan ta bisa, wak, tog, tog e, e kos no a afekta mi. Uniko kos pakiko mi a bin radio awe ta pasobra mi kier klara mi nòmber ku ami no hasi nada malu. Nos tin un belastinggeschil i el a kai na banda di Lotto. Ya, si el a kai na banda di Lotto, anto e me e keda asina, ami lo mester kumpli kuné. Pero ami sa ku deep down den mi hart mi no hasi nada malu. I e e kos ku mi a hasi ta apsetabel mundialmente riba Aruba. Tur tur spesialista ta hasi lokual ami ta hasi. Nan tin un kompania, anto e e servisionan nan ta hasi el'e. Pa ban bisa pa hospital ongeveer, ban bisa. Nan ta hasi e servisio pa hospital. Dikon e spesialista no ta bai den dienst di hospital pa duna e servisio? Het hoeft niet. Je kan het volgens een bedrijf doen. Ta un belastingkwestie het ta. Een belastinggeschil. Awor mi mi nomber a wordo mancha pa pa un belastinggeschil. Pero Dios ta grandi, ami ami no tin problema ku esei. Pero pasei mi kier a aclaria pa pueblo mes wak cu ami mes no haci nada malo, ta tin un belastinggeschil, e e geschil a cay na banda di Lotto, si mi mester cumpli cune, mi lo cumpli cune. Ja, pero bo bay hoger beroep awo y bo ta como su otro opcion. Pero tin cierto cosnan cu nos ta bezig ta evaluando y Podisé algo por wòrdu hasí tòg, pero esei ta keda den nos ta nos ta wak kon e kos ei lo bai. Mister Tweed, masha danki pa bo bishita i nos ta deseá bo éksito den e tempu aki. Mi ta kere sorpresa sorpresa e no ta pa bo pasobra manera bo di from day one lo bo a imaginá ku bo no ta riba nan verlanglijst sino bo ta riba un otro lista pa nan kore ku bo. Ami no ta tin niun problema pa nan kore ku mi. Dis bin bisa mi Tweed, minister di e no kier bo. Kla. Duna mi un par di florin, mi lo a bai. Ami, ami, ami no tin, Loton ta e úniko lugá ku ami por traha den e mundu aki. No. Pero oke el a bai, el a bai un tiki fastioso, no modo di bisa. Pero tui tur kos bon. Tin dos or mas dies minuut akinan den studio, seka nos akinan den Enfoke. Nos yega na e parti final tambe di nos edishon di Enfoke pa awe. Awe nos ta apenas siman a habri djaluna. Nos kier a desea bo, yama bo danki pa bo sintonia. E wega kaba tambe, no? E wega kaba un sero. E wega di pa Brasil. Wega di Brasil kabi kaba un rato pasá ei, un sero. Na di 83 minuut si e gol a kai. Na di 64 minuut a tin manera un un ko un un ko un un era manera un un training, test. Pero na bai wak den VAR na kite. A keda sero sero, pero na 83 minuut si Casemiro a hinka un gol Pa den caso aki e Brazil. Un karchi geel a kai di 50 minuut pa Fabian Rieder y despues na di 52 minuut un otro karchi geel a kai pa Fred. E esei ta per loke ta wega di Brazil contra Suiza, Switzerland, un sero na fabor di Brazil. Nos yama bo danki pa bo sintonia y mañan merdia nos ta atrobe na e mesun ora y na e mesun emisora. Pasa un feliz atardi.